nuu ma le manuia matou te talo i la ua fio le nei taeao ma ia la ia e tatou te mafuta le nei taeao ma ia manatu ma lagona lelei ioga ia patele ioga le faasaʻosao ma ia o aiga ia e maise foʻi fanau ia e maise ua ma e masani le nei taeao le foi la amata le matou sauniga le matou faasoa ia matufa foʻi le nei taeao mo li maua ai le soifua taʻuaogaina o le fioga le tiakona malolo manumalo a o soifua ai lenei lalolagi matou valaau le alii e mata la ua fio lenei faasoa ma lenei mafutaga foʻi lava le viiga iā te oe lo matou atua o la matou tatalo lea ona o iesu lo matou alii ma lo matou faaola amene ia o lenā ua saunoa atu le fioga e patele ia ua foʻi se faasinomaga mo lenei taeao ma lenei aso talo e maeʻa lo le sefulu ia ona mata lo lea o le tatou faamavaega afa sefulu mata le tatou sauniga paia ia o le toe sauniga lea o le toe tu malumalo o le tamai a tavete ia ma le agaga faaloalo faavatai China maletama ile ainga ole alofa e mafutanga e fusi ai o e ma ile neulanga ole la ole fuanga na fausia ele faola ye maua pele fealo fani le saolo tunga ole alufa e ondusai pe ao mai o faingata mapua puanga ole alufa fa vai le tua ele ole tu pepo ole o ole fia ole la ole fuanga na fausia ele faola ye maua pele fealo fani Hello. Ja. O lo ingoa e loa ia o Amerika Samoa. O pango kit. Ja, po urpano. Ja, awa ole kuangangela ikiki makang. Kelingi kausanga masalo au e ko furkolu mako awa ole wi el fanga makang o makange longos fukas ai inga ua fai poi paku makangi ia kaveke po kaveke ia makangi o ke moli mawinga masalo enga awa ua le kuangange o makangi fifi e kaveke o ka veke foi, e leo sikanga ka foi lea e kalangoa. O ka veke a whai asang kala, ia ngofongofala e se longa whaak foi, e sa kala. O ngā winga kausa afia, o winga
Maua lalo ka veke le mako wā. E le kau wha makala. Ngā oku ua Amerika Samoa e le kasi le awhi iwa se lau fiku. I ngā ua umanga u whae poipo ako se tau sala ole. O le mokele. Ia o inganga moksia i fo le mako mafukanga mamakangi ma ka veke. Ngā oku ua Samoa mo New Zealand le kasi le awhi iwa se lau lima. Ai ngā uwha alongo mai ua. Ua whaau u whaafsoswangi ka veke mamakangi. O moonga ia tā whai e roka mamalo ki ngā whapea e o ke pākele. Ia po ke soswangi fo. Ia lenga whakaungu e makangi maka veke. Sa o mimika ama momori mai le whaafkai ala ua ma maili whamanguianga i langa luanga. Maile kai mi umi alea se ia o maile lua awhi maleonga. Whakau koe wheloa ilea ia ka veke mamakangi. Karmai kau sanga i kele sa mako wala ai. O le maliu o lo ko fingi makua po le unu makua mako. Ngā usau e me New Zealand e mako wheloa i eiwa. Kaungu wako le whionga ki a kongo malwharkua. Ia o ngālanga mako wheloa i ei. O la ukanga o la ke kalangoa i ka kia lo i le vaenga le ala ukalangoa le mafukanga maka veke. Inga wo uma le aso malwha moe moe o le ainga. O whako ile ua kali isa awa ka vale uanga o la kuhaya ka vale ku ia ia makangi maka veke wheo ia. O whako lola ile ua kali ile awa ka vale. O wheo ia el kia ka vale po el sosongi. Ewa maile o kali. O lea kia whako aru loe me il ka vale la wala o le la kao. Ia o la kulola ia ile ka vale. E pa o le whai koala i luma lau ke ngofai. Au whalonga mai paka kuma le whai koala i kua. Momoe a kua kaweke i le maoka o le mako a inga ngova. Ia kua lau o sa vali i o. Ala kua sa konga ka vale o whaksoli. O whai kea lui. Whame ka kua atu. O whako ia la ka kua ora le uma mea la inga. Mea la wa uma. Mako mailo le whale o loa le ma mao mako. Ia whakua gara ka vale o lomel pusapia. Ka kia i o ruma le pusapia. O whako ia e kalak se whako. Maka ki pure awe. O le mawanga ko inga lea. E pure a. Ia, o la pule langa. Mako ka amilo ai ko ngai mako ma vai ke le uka e wha maka ma ua i whare ki kele ko ko ole. Ia mai ngol ma fa. O le kai mi mako ka ngu mal fala masal po la kala le fiku le vefi. Mo ke mai, la fa kali ko al mako ai ngai. I le sungal fa fa ngai ngama. Malewi o le whaanga o lai. Ia, o se kala e wha maadia i le mea i lau. Bawa whaul maa mafukanga masi o songi. Masala paunge o le ia kuloua le nguku ma le afi. E paunge o se kangaka e mau paolo ako i le mako ainga. E le ifitau i mal maka. E le angafu mai ko se furu. Le mako ko fi. Au mau paolo uma le mako ainga. Wa umanga o e lima ka maka ila. Au ka veke, le ai. Onga olea, le anga maluma le. Loko maua lalo koi. E le kali fo i lo kofinge. Pe anga kako whalangolongo le mole mau ka veke i le. Laso makang. Ia, e mongi wha maongi langa mole mau. E alofa. E alofa i la ainga makangi, e alofa i longa ainga, e alofa i langa whaangau. Ia, o le kala pupulea, langa a umile le mole mau. Ia ole maalia fo le whalangolongo. Kako ainga le me whaleula. Pau ale o kako mole mau. O ke vai mele o kako kumailonga o sau whangau file mui lalo. Ai wala val mo maula ka ko me falura ko ko le vangola ko kele ka ko ainga vai o iva sale lava o eva ia o falura ia vai ko kele ainga se vai ka yang ngofo me ngal ko sfukas ia mongia le aso ka veke ia fama ngalo roso ka ise se ka mafka alo fa ko ya makangi que la cue que ololo le como mai mala vale so que no mano o que de ka ko ai ngala wo ma que le ku ya la ko ya mo ya la mana para ya so fa Yesu amene
Whakalawhat, pa ieman mamalu. E ngata lea, o iso whaale. Kalesia, taitai. Ai, sa mātou mori mau. Ia. O mātou a o mātua langi i po o usongi o ka vekele i kua lako ka mā ma isa la valu o ki e kā la ku a whaikau mai la māko ia ka veke ma ko a se fulu fia ioe ko se e ko se fulu kolu māko ia ka veke le so i fua ia ko se fulfa ia samo le uso e makua ku ia ka veki ua maliu e le la kingale ia pinga a makoula e ko se fululua ile mako kinga ile kamala male ia mesepa ia masio mako kamala ko ele vonga mako mafuka a kongolo sila fiel ka ko ai ngale ngafo i kui po le ko vaenga le i le ko kinga ia po ko fo ia mai iva ai pe le ku kamale ma ko ki o mai ai ia nga ko si le fia ele i o le malanga ku ka veke ma ku e momoli aku fo il kingo maliu o se kasi fo ionga kama se me o le kasi iva lua fa pe o i kongwa ma ko felo ai mako whaalongo lo se ele mako le li ela ikike ia ka veke le o lava mai whaalongo lo ele kala o le e moli aku le sao po ioange a sua ia e ka uaila o le alua koi ka veke ia whai mai sio mako kinga o ke au whai mai le li le ki whialu whai whi au i o le ainga le ia ke alua whaalongo le se o le li le ia alua ia lea al kai mi fonga wa maka o uia pia foilo vala ai sa mi fo i o ki sa wi vala au fo ile le o kalia fo inga le apala yo mai sil o fo ia fo ile o fai mai lo kinga le wo felo ile le maka veki yo le fiafi yo ula fo ia wi lunga i vai fale la ko inga le o ia le vanga koma ia ora kulo e vala u ia foi mo long ko fingi ngo ia anga ka veke
le si o uso le ua sau. Ia, sau lo ka veke o nganga maka mai e o mako mai lo lava isa la valu. Nganga maka mai e le mako mai. E le koe kau whai lo inga fo ila le mako mafukanga. E se le mafanga. E se foi kairo iro ko va maka veke wai wale foi aku ele kasile lua e ser ko kele o maku ka veke ale maku lava mafukanga ase mafukanga maka ukia e fa ululu ai e maku ke foi lava e maku ya maku ai le o sikanga ka fo i engi o ngā winga wha pēa lua kula mako wainga. Ia. I se si kuko ke pēa kako mafo o le li o ainga. Ai a whai mea le mako wainga. E au whanong whamakala i kusangi le sila o kingianga ma lenga. Veku, saulu mai mea whai le ainga. Ai le ai. Mai le ngā wala waku i ka maiki. Se ka mai ka moe aku. Ewa ku o ka veke la le waku. Ai se sialu. O ka veke la le. Mai la le kala aku sangi i fo i whamakala. O mai lo le whale le siaso. Whea kuloa lenga. Ai lo e lau mea whai. Ia le whaaluma luma. O le whai aku al whea. O wea ku ka veke la. Ai whea ku e ki seu ke makai e ke musu. Ia, sa ngila whailo makai. Whapea i maki le, alo ka mai whai aku i ka maiki il whiau, a wea kua oe, ka veke la. Ala longa le maka muli le vai aku, maki. Sa ngila whailo makai, ia whai mai. Ua makua aku kulu kangi e le fia makai. Ia e lua kula maulonga. Pio le winga le mako mafukanga maningi kama o ka veke. E le po se lilo wingo le soifuanga. Ai mai se la ko inga whaanga u whapea. E whapea le si. O a ue o le li o a inga i kukongo. O a ue e kau ia su o ngafa mo u. Ai o se u solo ko maulala. Ele mako mafukanga. O ke leilo fo po ai sisi e se mai e mako. Aianga o karika i malolonga loko ele so i a kaveki. A mako uma. E lava le mako mafukanga. Ele kau whae loinga fo. Moi. Ia kong ele o sila fia fo el kako ai ngai I va kong koksis kai me le maka mafa pe uma nga umin ka pengal malanga si o mako kama o kai me ka wa ko ngi sila wa o ke o I Samoa ka ngua fo ka veki fa pengal ma nga fai o le pinge fa mau la fa makalanga. O le si foi mai lo le ko inga ke kaungu aku I Samoa ai o foi makaveki o fia au mai la le ko inga mako kua asu aku le se va e an kakali mai le fa mai na kurva ale le fia fi inga I salulonga e ai mako aku le waf ile malavali le fa o le singisio aku o le lu aku la le ba ale o fa kali aku le mako an sio mako ki nga mako sangi e piel malavali le asa ia ila ia pia kinga miliam ole na ko avika vale na fais na kula nga unga wal ko kinga au mai le ile va le la ku nga lu ko le helicopter o se kala pe fa mangi na mau mai maka veki mai se vai ma e mai maka mai I mako kua inga wa pule lo fale ku fo o manguia Ola ko e fo I mai kale I ka veke I kukuila. Fa mai ka veke I siko inga. Afka
whamanga wainga ngā luenga le mako uso. Ale kua ngange fo I kama I kingi. Ele iso mako fia. Ele ngaka ilea o le mako mafukanga. Sa mako awai mai fo ima mako. Awasa mai lava, awasa mai. I kaimionga mai mako wha vai ma mako kalangoa I ai. Ia ukoe wala wakua. Ua alu ka veki. Paulea nganga ia mako, le mako whaafikai. Ia, umasa mako whaamkalanga, ia. Kaunga ia lofa lea kua ile. Le aso ka veki. Ia makainga ile manguia, ia. Ia alfangia lea kua, ia. Ia umal manguia le. Kako molea nganga o le fia ma le file mo. Ia le mako kala pupu lea. Ile suafo le tuar tema ma le alu ma le nganga pa ia. Amen. E whaawaula le tala le ki ngā helikopter la wali ia ko lua. Kusala le ai alu ko inga o la oia ko lua le ku oile mai o ko inga le ki helikopter. Ia ma lo lava manguia ka ko as. O pe masani ele tunu e sole fau bal fau. O te fatu lou le pau le malu. Wa anele mau lunga le tapu e inga i ona tafa i ses. Sua leo whainga luenga tofi le tua. Ia e mai se foi. O le mau lunga. O le kalisia nei. Ia lea ua poto ai le nei ai. Ia wato e sauninga o lo mato uso te mā po se tuangane. Ia I nei fo I vae ngole aso. Ua o tula I lewa tele ma le whanalo. Manatua tau tua penga mai ia leu so matua. Ia au poe masani ia ile atunu. E le whaatali le tai ma le teimi le tangata. Aoa le teimi e sua, le tai e sua. E le whaatali le ia te oe se longa e umana te pena o mea whangota. Vai le kaka, ma vai le foe, ma vai le sa. E whapena foe le whitingalo le tua. E le leile motu o le pau si le fia. O aune nei o le lona valu nei o le whanau, a le ainga tina o Tavete. O le mātou tina, ia, o le toala whanau tama, na o mātou wifo mai ai le lalolangi, ia e maise o le mātango o fia o le nei mea o tātou iai. Le iai mātou ma le usole tu lou vaiane o le tūtaulangi, ia le o foi mai ai le tua. O au lao le lona valu le whanau o le lo matua le au Filipina. Ia, naia whatotoa ta ai. Ia, o le tupuanga o le tamā o le mātou tamā, o le mātou tinae mai le awhioanga o sat fia sat paitea. Ia, a o le ainga tina, ia le fio mai le fionga le sao, le fionga le levanga. Wha sao fo i le dei ainga. Ia, beso mātou ubandei. Ia bai le afionga leo iwa le whai ai te leiloa,
Te lopo i lea lo matua na alu le pasi e te usau fai bai. Ia tauloa iwa i o le boe loa. Ia ae au ma boe asi lo matua i wale kosole longa ae fai bai wa boe loa. Dai upu mai le tuspa ia fa vai ai se mori bau le so. Fai bai le foi tau e basan iai. A fai e le atina e le li le fali. E ngālu lue fua i la tau o e atina e. A fai e le leo leo e le li le ai. E mata ala fua i la tau o lena te leo leo ina. O se fai taunga le nā, le fionga te akono. E uia ina sāmo moe le whanau le telo tai. Male ai. Ai sa ala pea le tama. Ma fua i se ao nāla. E na te leo leo lo na sio manga. E na te tapena lo na ainga. E na te tapena lo na loto i fale. A wala aso whapenei. O ia foi, sa tu i matangi olo, e na te leo leo ina le ainga atua vaiane le fionga sa. No inga wa atua i ante ia le atua malana tapenanga. O ia, ole tu funga fau fale. E na te fau le fale, o fata oto le anu fale. O nao lea, manatu i le loto i fale ina i le lei. Na ia leo leo, whapeo na leo leo le tua i lana lafu mā moe. Wānei, a lele wa te tupu mai. Lele, wa wha sao le fionga i le patele, o le taulanga soi fua a inga. Ma fua i sea, ole leo leo mā moe le lei. Na ia whawhanga, ma ia whaasusu ina, le lafu ina ia tutupu maola. Lea ia na taulanga tangata ia le so. Walava lea moni bau. Walava fo i lea foi tau e whaamatala ai. Leo so lea. Whaamatala ai lo na soifua i le ngata i le soifuanga le tino. Ao la le ngang. O atu nei na mātou whale. Le mātou vaenga le na mātou wō vaene mātou te atu e suia. Ia la e usi osu. O whetangisi ia. O whetangisi au whai atu talo whai. O le auto whetangisi ia. O lai whai mai le tusipa ia. Aua tau te whetangisi. Mai e sui nunga le sātou le leko ki kia kako mo iei. Aua tau te whetangisi ia te au. Tangi le tangata ia te ia lava. Aua alu le taba. Wa foi le langi. E leto iai se tangi, e leto iai se a. Leto iai se whanonoa. Aleluia. Aleluia. Wala tatu te whitangisi. O ai le tangi. Tangi a ia pe whawhiwhia pe. Iai se te sau kai mai o e nuba i. Ia pe whawhiwhia fo i o na whai o tu e saamninga. O le anganga le nao le so. Ia. E leto iai ni si upu la o fionga ti akono. E o ia ina e sa afi mai ina o sau maasi oe au maualo malos. Ma e sau no mai. A wane i o to e sau pe a o mai li wala au le tua. Ia ui o lea. O lofa na. O lofa nei. Fai baili tala ale. Ale toi ina wafia i lona tō lua o sina ina ua. Sa unisina e alue. E au mai le pae. Nā rua le tama o tautolo, whai mai sida. Vai si toi ina le whātari atu. Le whātari atu i le vau. Uso, na o walua, wa le sili a te au lo tō lua ma lau whānau. Au le sa e whātari. Ia, sa uia ina alu. Amu ia e oti o le li. Kai amu ia fo ia whanonoa.
Wai wha ina i lantou. Lau whionga le sao. Baisa le paia ia inga lua, ni o Paulo, ma ni o ngafa. Ngafa tau tupu, ngafa tau tabali. Baise. Oe whai mai oe sa sau sema ua le so. O manuna o le so. Manuia ma le manuia. Whātani tani bai po ai se o mātou le la so atu. Ia manuia lau malanga lau whionga tiakono. Alofa atu. I mātua o tātou mātua, manai o tātou mātua, oso matua whawhini. Manai o tātou ainga. Ua mua atu. Yesu e o te fia whai o lau tau langa ia te oe o lau tau langa tau langa lea tua ua foi atu ia te oe. Manu te leina le yaso, manuia le tāpua inga, whaafitai. Saya manuia, good morning, malo so for kako ainga war kako family service leo fai ya nga kako wa ya ena nge ifsili po ai lo nei tangata o lo ka male sa le lesi o lo kinga le fale la kai o lo ka male sa le lesi e kaule a inga lo ka mai sa lesi I Eva. Le lai kupunga mai ai. Ya sio anko le ya kaveki. Le peo ngā lala mai ya mal kua ngange wa mai a ku ngei a langa moli mau. Ia le ala le ngā lo sa vali mai. Ai o le maa lia ia o le maa masanginga ma sio kama. Leva ngā luluela o i pawai ai. Ma o fai au loko I pawai ai. O ke leilo a inga o lo kingo. A inga ua uma wala au le ali I le ki ngā o le a inga. Fale tua ma lo loi a matangi. Ma ko feiloa ai kua I o ma peka ma loto. Ai va ai mai makangi o ia lupe. Ma le fionga ia pātele au le I whaauina lon tofinga. O le ma ke wheloa I marwaenga ia I kua. Whai mai loa, e a inga o ia waenga leo whaku. O kei o lo ka mama I Eva. E loa lai o ia, ka veke, le ai. O lau so mongi a leo mar kua whinge mongi. O whafkai le ali. O ngā sa iai la so ua o ngā. Ka ngaka o le ainga, sa fōa I ronga ola mo ngā luenga le ali. E le umila sa o mori mauri ngei kula. O ngai le ko akele ngi solo mako ainga le ngā oa lenga usa vali mai. Au ngā luela o e pawai ai, sa o la fatu ina le malu. Ke leo la ngā luenga sa fai le kale sia pawai ai. Wa loa foi la ngā luenga. Wa tele ni anganga wa la wa whaasao ina mai. O ila ko sa kau whaavai. E whai lava ma lo lava ia tama. Ai pei lava tina ia matangi. O ia lava lea e maa losi o langa leo langa luenga. O ka veke,
e malu lava, e kali lava ngai le aka. Po le ale lu ngala longi me fai, e aka lava, e kali lava ngai le leo file mu, ma le leo malu. A o tina, ngai ma ke fai ngoi ngai tina o, la fole ngole fai ngoi tina a, itila, la ilo le ya la fionga ya patele. E ve vesi uma mea uma, lolo lava le mangako, se fina ngalo o le fionga ti akono. Ai tu lai lava matangi o ngau lea, fi ngau i le langa luenga. Ia iai ni a nganga e sau, a le wakele hanganga. Le wa o lako, la fionga ya patele, le wa fai masuli, wa whaawawina langa luenga. A tono iai manisi o tino ma ano ngā luenga leli, ai o tele o mawaina. Ya, la ko lunga muli muli aya nga ia walo ai maleia ba pa wale me ke alo ya sesho ka mamo ia ke alaku wai loa ai wa ngalo ngalo fa ya ko lo ia matsangi la kiki o timo ya kaumake ma lo timo love you timo ya ole ko upu muli muli anga ai ya manguia lau malanga tama, whaaftai mo le upu whaala e iau, whaaftai foi mo lau whaamalo si au ia i mako. O lau kala lava, whai mea le kalesia, ngā lulue mo le ali. E o mai ale vala au, lai ko ke ngā lulue mo le ali. Pātele, ko lau pulou. Leo o tu lango le matu oti. Pei foi wa o lengi o makoa. O hai lewa vai ma lima mo le aso. Fa malo fa ftai. Wa ku ai lalo loko finga o staulanga. O ko me muli ale. Ne wa kingi le aso. Ko kele o fa vai. Ko kele o solo muli. Fa atasi ma ainga nga lua. O e wa fai mai. O pongi le fa moe. Wa ka ko kele ko va aya tama. Ka ko kele ko va aya. Langa malanga wa alo. E leto e foi mai. Tama. Alu lo malanga e u mai lo tua. Ai to mai ti munga. O loi matana. O mato lo faanga na mo we. Manuia lau malanga. Alo whaaku ka ko ainga malawa runga. Manuia wha moe ia sau maoli ma. Manuia tō enga le aso tama. Whaaftai lava molo o wanoa soifua mai manuia. Ia, momoa ona mātou tātou loa I pa ia mamalu o le tātou ainga. Ia, mai seo e ua poto mai le neita e aona o le whamoe. Ia, tātou loa atu ona ua soli tuina le pa ia mali mamalu. Ai momoa ona o whamalu atu matu malu I puenga. Na ua fionga pantele, na ua fionga li sao. Ia, so tātou paolo mawalunga ma, ion tātou ngawhatau malo, tātou te malu ai. Me seo I tū te tele mai tū taulangi o le tātou ainga. Oa oe taluana uola mai. O te le tai o whaia mene o molimau. Ti ngānu, eo ai si o mātou tina le molimau pātele. Te rei whaia se moli mau o le mātou tina. Aoa, na tausia le mātou tina.
E le o sesi la i tu. Ai o te le mana o te tautala ni mea pepelo ma ni mea ele whaia mai le vaia. Ei te ian. O lea ua o tau no mai. Ia o lea ua mai au na whaile mo le maua le mātou a inga po le mātou whanau e lo uso lea mai Australia. Ai moa whao Sofia lo uloto e tauana o tūlai. Ona mafuanga nei. Le anga o aulo ono foi le mātou a inga. Tausi le mātou a inga. Ai maisela. O au e tau ai tau nuu i aile. No mātou uso le pea malanga atu i polu. Ale melea. Pea ona o whai atu se taimi o sola. O te tautala i mea na AUVA'A e. O te le tautala ni mea na o whaalongo ai. Mea mua ala. O le mātou mafutanga matawete. Na mātou whiola. Mātou whaitaua na o mātou wa. E le ei ni isi o mātou uso. Musalo po le mai teimi ua a mataon ta isfuru o mātou tausanga se vātul taia. To a mātou tau whaalongolongo atua isi o mātou tina. E iai o mātou uso, mātou tua atu. Whai mai e to o rua. Ia on whapena ia leo na. Salo po le lua se fulu i le tolu se fulu le wā tausanga na iei Tavete. Ai o mailo i le mātou a inga i ewa i le mea o mātou nofo ai, a inga o le mātou tamā. Oina, whātu a mātou wa ai e, ma mātou tilo ai, mātou mafuta lo ma Tavete. Mātou i loa ai, le aira i eile isi o mātou uso o mātua atu. A o le isi o mātou uso e, o le uru matua na o le whanau o le mātou tina. Ia ua mālaia a o le titi. O inalana a mata mai ele mātou mafutanga ma Tavete. O nā lua ia lea ia. E o atu la le temina, na o le tama le o tai. Salo pe, ia o le uru matua le alvaanga, salo pe to atasi pe lua tausanga. Mātou mafuta i lea. E le ia ato se tausanga na mātou mafuta ai. Ia e whemei o la ua la to e foi. Le anga i eil wha moe e fia malanga mai nei, e marik sa moa i nā vai teimi. Ia o nā alua ia lua i leo o leo langa. Ia ua mana ia la mātou mafutanga. Ia tele o teimi e malanga atu, e asi atu mātou. Ia o foi e ni malanga ia e o maina i o mātua malanga o mafuta ai, teimina o i tua i asili. Ia o le mātou mafutanga ma le uso po le tuangai. Ia o mātou e tina whaatasi e tama ese, e le ia le whailo atu. Ia e to aiva la mātou, ai to asfuru i Tavete, ma le mātou uso matua lewa ma le pe ona o whaiatu. Ona to asfuru tasi aile, ia o e na tutupu mai lo mātou tina. Mātou mafutanga, mātou maitawina, o se tangata e ese le anga malu. E ese le tau saafia. A o le tangata foile, e ulu matua ia mātou, ai pito sili atu na aure lei ia mātou. E oi, e leo pomonia le lewa utau watu. Nā mai te mina o mai e. Ia e ena lona na wau. Ia ai toi aure lei. Ia a o le alofa ia mātou. O le nei tangata. E le nofo le lei le teimina mātou mafuta e maona wang. Mo mātou mafuta. Tele o teimi, e luatu ai mo mua luatu i ewa, to alu i sawa. A fo i mai fo i sawa. Sa wā whiatu ia mātou, to asawa i nei. A ese le alofa, a ese le fia. Alua i alua. Ina wā mata au na maisi o mātou tamā. Ia ele i nofo le lei sa o tu fo'i, mātou mafuta. E o aisi o mātou tina. Tai mi uma o le o langa Tavete. Ia
e le whaapea ana i se taimina whaangalo ai mātou. O ale mai se mātou tina. Nā ruatua, ai na oola e te miua, tinga ina si o mātou tina. Na maua atua e Tavete le mātou tina. E oe, e tasi le vai aso. Ia, ai umalole ola si o mātou tina, o mātou mafuta, ma mātou usu. O le nei tangata, e se le alofa. Ai mātou maita ui. Sa o alana tautala. E le whape tau whaeronga ina whapea o ai mai. Tavete peia o lo mātou tamā. I oi. Me lalea. Le alana e leina o muso te tuba o te molima. Le anga e lai titi upo e tautala ili tangata se eva tole maruma. A o lea tua soifua o lo molima. Lea tua soifua e le eise me lilo silfanga lea tua. Ua e lai titi la o molimau le whai atu ma se molimau le usu. Ai, tau tino atua i le tātou whaapoiputonga. Te leo leo ngā, te leo leo ngā i lo mātou wainga. I oi, tati tonu foi, whaamuri i ala na tau singa i so mātou tina. Ia, lea na saua i lava, lea lava ua malangai. Ia, ai le toi o atu lo mātou wainga. E la lea, e mai a ia o uso ma utua wawhine, whātu o tau easi. O tau easi. E lea isi au ngā o te alua i asi le teimine, ai oa le teimi te ualu Tavete. Ua mai a, ai o te lea watu iai. Me la lea, uso, matu au pa ia whaaleanga, nu umau pa ia whaale kale sia, ma mamalu whaale atua. Ia e whina ngalo mari. A whai wau le sau e asi mai oe le teimina e mai. O le nganga na ia tea. Le fo iau teilo. O lava matatoe le tā mafutanga. O a nisi vaenga uma o lo tā ainga i se vai ma mea uma. O le ua unofo ma. Ua o ma lama lama le lei. Ona ua uma ona e whaamatala tala mai ia tea. E la lea. Ia, o i tūna o te mosua i au te sa. Le anga o tau maua fo il mele o le, e alua lua tau vai vai lo roto. Ia, o i tūna, le anga o la ua mau, e siri atu le mōli mau le sila le atua, na i lo le tangata. Au le nei tangata, e se le whaangalonta, la ua tala lena, e se le whaangalonta. Te le mori mau te le whesi tala le tina. Ai whai atu lau tala. O lau tala ana o whai i ai te mea ratu ai mafuta. Whaafetai e se tina le lei warua mafuta. O le ala whoile nā wai whapenai. Le anga e, wa whai whaisina o fi le mūtele. A wana e le mūtele ma le lei ia matangi. Te le ilo pe o whapena lo wolanga. Lau tala na na whai ai se osa. Ai whaafutai le tina. Tina le lei. Moli mau mātangata msalo e le tau nā ina le nā mea. Wha mei o matangi e ser sawa. Au lau tala na whai e Tavete. Whaafutai uroa no nofo mamatangi. Au ana lua le no nofo mamatangi. I hape neu te le lopo le alito i ngaolanga i te olai. I lo file mūna i te file mūai. I oi. Ana lua no nofo ma se siwa fine e file e sile atu lono file mu pe oi. Ia te le lopo le arunga o le olang. E la lea uso, ta uso atu oi. Ia, o aani whaale tonu a fo ini taimi na tawhi e se sea iai, mai se o le tātou mafutanga. Ia, alu malie lau malanga. Ia, o te le tau whai atu. Wai e le mawhai ona e whaamangalo ina ona, wa e o tit whaamangalo mātou. A le sila le tu. Whaamangalo ina o mātou whaale tonu le teimini tātou mafuta hai. Moli mau le au tangata whātua tua i le atua. Ia whai wa whioti.
Ia o tangata o mau o nganga i le atua. Ia. O le mātou tau fo. Ia tau no nau tau wheiroa i uma e mnai tātou mātua ma tō whawhine ma i se oso. A o lau tala. Amu ia au tau. Amu ia au tau mapu atu mai ti ngā ma whaingatā o leo langa. Ai mai se o whawhita auti. Ma o le mere ia nei. Ia o le nei ai mō whālo i lalo nei. Ia po ai sa o ai se. A tasi fo i lea lau mau i le uso lewa. E leo se tangata e whina wale. Se tangata e tu malu. Lana tō whāma lana whaututanga. E o whingo fie fo i lota loto. Se upu na te whai mai ai. E whingo fie fo i no tau stai ai. I leo se tangata fo i e pisi vale ma. E se le tele o mea le lei ma a o onga le lei wa o maua mai le uso ne ia. E lea, ia, la wa fionga ki a kono. Ia, alu ia. Alu lau malanga i manuia. Ia, mātou whaasau atu i le nei o langa ma le nei lalo langi. Ia pē tātou te wheilo ai pele ai. Ia, ai a manuia lau malanga. Manuia tele whaapopitonga i ona pa ia mauna mamalu. Tu te tele mai tu taulangi. Ia e maise o le pa ia o lo tātou a inga. Ai maise o tātou paolo māwalunga. Manuia lau a fionga pa tele. Utu poupu mai le langi whaafulo senga ula. Le tō whawha le atua a wā le whiau ma le ngā ruenga. Ia maise o le tala le leia le atua o lo e whenga iai. Maua lo soifua lau le lei. Ia maua le mālosi. Lau a fionga di sao. Ia wā o ngā fo i le neia wanoa. Le angana o saua o le tu lai lo uso. E whai le mori mau. Ia wa whao sofia au. Se ia usa. O le malanga lo uso. Le levanga. O te alofa ma le whaamaoni atu oe. Le ala antu ule mori mau lo uso le wā. A le ala whai atu lau tala i atu oe. O a fo ini wha le tonu. Ia. Whamangalo mai lo tari. Ia oe. Ale nau ta inga. Ia sao mauri le aso. O lo tātou tamā ma lo tātou uso. Ia manuia le tātou ainga. Ia manuia ne yaso whaaftai. Ia sei tu lo wani nei tai au le fio mai o Yesu. E whaamolbole whaatu lo lawan pa i o ainga. Si tau whaamatu meani si vaenga nei tai au. Ea ngai tā ua tere nei yaso. A maluru atu. Nā tā pena mai rea o ngā sā tātu puleanga. E vai ai foi nei vaenga foi tātu whaasua ma rea ngang whaalualu. Alo le soifua manuia. Alo fui le whaatoatoa ma lo sa i le tai au. E mua na o whaatulau le fio whaalilo le tātou li whaolo Yesu Keriso. Ilo nā fio anga le sakala meto le alofa. Tulau na lama. O pa ia mama malu o le nei tai au. O le ale o Yesu whamatalanga. O te manatu o leo uma na pai lango. E le fufonga o le tātou wasu. Ia nu watu whaatini o tau sala i whare o polo tō whinga. A wālo lato whatu a inga tau silea. Ai le lava le moto o le pāo si le fia. Le ala o le tula. Ua mātou sa walwali mai.
le fionga le whaatonu, le aonga sa vali o le malamalama le tātou puleanga sa mua pongpang. Le laulawa fono, ai maise o alo ma whanau o le aonga sa vali o le malamalama le tātou puleanga. E mātou te o mai e mori atu se mea lofa whatau waa. O se whaiteu foi o sa auni ai le fionga le whaatonu o le laulawa fono ai maise a onga sa vali o le malamalama le tātou puleanga. Ia o lea la tau mawhai atu. Lau fionga pātele, ia e maise le paia ma le mamalu, o alo ma whanau e whaasino ia Tavete. I tū te tele, i tū taulangi, ia o lea tau mawhai atu. O le laula au lea, ia o saunia fo i matapeneina, ia e la fionga le tamai te isa, maise o le paia ma le mamalu o le aonga sa le tātou puleanga sa mua pangopango. Ia ua sauni o fo'i o se mea lofa tau waa a alo mo whanau lau fionga pātele e maise le pa'i o le ainga i teu tele mai tū taulangi. Ia, lo mori mai fu ia lo faanga o alo ma whanau o le tātou wa o sa wali o le malamalama o le tātou puleanga. Ia i lau fionga pātele, e maise le pa'i o ainga i tū tele mai tū taulangi. Ia walawa le tū malo le fionga le ti a kono. Wha maise mwha mawhana whana le nganga o le tua, ia le pa'i o ainga e maise lau fionga. Manu ia tele lawa la toenga o le nei aso. Whaftai mo le mātua o manoa. Sacramento i le Eucharistia. Nei tae au o lea ua fonga le pa'i o ainga. I ona i tū tele mai tū taulang. Tu sa o le saunanga le fionga le teitai o le a o ngā sā. Ai maise le pa'i o le tū ainga sā le sumai o tamai te sā. Ia ai maise o falitua o le au whenga luenga pa'i. Whamalo whaftai. Ia iso mātou talitonunga, sau taimi, ia ona tau mawhai lea o le pa'i o ainga. A wafo i le whaaloalo pa'i lea wa au iai le pa'i o le a o ngā sā. Au le ngang whaftai o ainga, ia whatutumu e lea tua mea u whaangau ngawina. Ia ono lo tau sila i le suatu sunga ia pātele ai meise o le nofo ialo. Whaftai, ia manuia le nei tai au ma le whaamui moe. Ia, a o whaanga solo pea le tātou sauninga le nei tai au. O lo o iai le tātou malu tai au, o lo o i oile. I le hoa, a whai lawa ua langona le, whale tonu o le tai au, tala au i oe, whai se malu tai au, a o lo ta oto le tātou malu tai au, i oe le whale laile, i tūlea, whamol mole, le au fia ua poto mai. Whawau tātou sauninga i nei tai au.
Ya malo whaftai lau whionga. Ya whanau Maria a whau tau sauni ya o lo tau teimini nei. Te ngang whaaluan. Sangatu Tavete Maugaotega. O le tamā whaleanganga lea po le osi taulanga. O le neiso sa ieti pa i o le puleanga sa mua pangpang. Le afualalanga leo sa mātou leo. Leo wha masisi mai lana fio ma le whātonu. O le ofisa ma le whānaua mani. A wale vale vale alofa i lana vala upa ia. I le tua a o le ua vala au iei le atua. I lana fio ma le ti a kono ia Tavete. Ia o lea ua sauni ai se teu ngala au e ua lofa ai lana vala upa ia. Ia fio maia. Ma tala o maia laua fio ma le whātonu ma le whānaua mani o le puleanga. Italo sana sana patasi ile neiona aone uapala awina oe ala awina oe ele ali ilofa leo leo ma ta ile tu mama fa mai wa umana tu mama vai te liso ia i na tanu ma ia o le ia le na o le o te tal e ufi ai fa lo le tonga pa ia a wale bala pa ia le tu o le to lunga lava le o le atu mo na fai ya e yai fo na au e au se ni pa ia lima sila tala ole au te ma le uti o le fatu atua o le kalesia katoli o le taulanga pa ia o le misa mo moli ai le nganga o le fionga le ti akono i le ola i whaava o iai ma le te utu se lua se la ia o le taulanga le na taulanga pa ia o le misa manuia toi sauninga ma
Manuia tele ni fa mo tau o le pala pa ia le fa te tele mo le apnoa fa tai. Atonu o le langona lava le tas i le nei tae au i le pa ia o le malmal. Lau sunga le hawhiangainga, le fionga ti akono, ua whai lava oe whai mafonga tau moli o le whanau o Maria, vātu le sumai o le tamai te sā. Pa ia o whai aonga ia e maise o le itu ainga o Maria i le nei tae au. Lea wa si la whanga le pa ia o ainga. I la o tō whaaloalo pa ia e le ngata i lea o tūlanga o le malo ma le tonga. Se leni pa ia fo iwa fo ina o le ngata mo le whaamoe moe ia a o lea fo iwa o tō whaitauranga ni tai au. Ia e lo mātou tatanua sau taimi o na liu leo le pa ia o ainga ia wāli ni tai au ma le tātou mawhitanga o le whaatawatu lea ma le whaaloalo. A tonu o lea wa maua fo i se awanoa. Sa tau nofo lava ma mana tunatu. E tusa o le mawhitanga whaale auso. Ma le fionga ili ti akono. Pei lava o na whaafonga le pa ia ma le malu a ofia. I le te leo ngafa o nei tangata o Tavete. E lei tele sa mawhitanga i le soifanga whaalalang nei. Pato a le lei ala mawhitanga i na ua o mama futa i tutu ilna nei. O Tavete pe foi ona maua i saunoanga o nisio sui wa mawai atu. Tele i o na matua. Tavete foi sa failo ta maa maona ta mafo. Pe tai o lo tau nuu mai nei, ma mama futa ma Tavete. Mea moni lava, Elena atia upu tau tino, ma upu tau sao. Pe foi ona maa ua sao noanga nisi o ta mao ainga. Le tau ma fai e fai se matai o Tavete. Pe tai e whaafiti a Tavete. A o i o lea ua o loai. O Tavete e le mo le laulangi nei. O lona soifuanga ma lona o langa. O le tangata o le atua. E mafua ia whamatalanga. Sa AUVA'A i ngā luenga sa ngā lue ai si o uso nei. Le malu i pe vaia. O tau sila i le malu tele lai a lao. O mea ia e mōli mauina ai te soifua au auna o le uso nei. Sa AUVA'A i aso o ngā lue i ngā luenga whaalalangei. I le company sa mātou ngā lue ai. Whapea fo i le tina o le ainga. Te le oi lopo i intanga te i nei i lātou te sila fia matangi i le ngā luenga.
sa avea manga leo i tonu o le kampani matangi. E tau matangi o le sifi. A waile ai a se si e whaale tonu e ula i a matangi. Le tangata e ngā lue wha maoni. I ona tiute a o whianga iai. O le ala na e o te fia i a i la ua. Male mato maftanga sa ia. Ilo mawa whianga iai tonu o lo mato a inga i nei. Le ape o na maua e nisi o na uso e leo stangata e whainga tā. O se tangata e file mu. E le sauno so. Pau lava aluna ia nganga. Ia le lei mamanuia mea umai whai. Talo fauso. E uia no wo e tua o malo tato ai. O te whaftai atu le pa i o a inga i ona i tu tele mai tu tablang. Lea lava o tau talia lo mana onga sa o nau iai. O te fiao ngā molo naso. A o ai fo ili tangata o tau manatu mai ai. Lea lava o tau whaaloalo. Ai a le aso si o uso. Malo whaaftai lau pule lea. Lau fionga pātele. Malo le ngalue. Whaaftai le whaatoa toa. O fua ia o ngā duenga. A le fionga li ti a kono ma li tina mo tu ua nei. Sa iai fo i matangi. Ia ona o le whaale tonu lava o le soifuanga. A o fua ali ia o ngā luenga la ua sa tau mwhai ai. Ma lo la ua whanau naunga ia iai nisi e soli muri vai. A wale fe au mal ngā luenga le tua. Whaaftail pa i o a inga i ona i tu tele mai tu taulang. A whaifo iwa iai se whaale tonu lo unei tangata. Nei o le atua le silsila. A wapa wale o le tangata e whaamangaloina se ma whaale tonu o le tangata. A lo whangia e le atua le whaamoemoe o le tamanei. Ia a wai lana fio. A mata e lana fio. Ma ia whaai ue le atua mea uma le nei aso. I lona alofa ma lona ngalei. Manuia lo tātou tai ao. Whaawau pēl tātou sauninga. Nei te uwha pēl sesi uwha uma le tātou sauninga. Lei o lea lava e mawane. Lea lava e lava lo tātou taim. Ia wā tātou mōli mau. Ma lo whaalo lava whaaftai. Ia o te langona le la whai la umol mau. Au kousi la fia ia oa o pātele sangatu Tavete Maugaotega ia oa o le wii i le whanau e to ono.
Ia na whaopopo e lola ia. O i lātou tō tele sa tausi Tavete Maugaotega. Ia, a o kango whaamalau aku. Ia, e whailawa sina tō tele. Mai o te miusu e tō lau. Ia nge e misi seisi. Ia o ngā ingosia i lola i oa. Ai, o te tūlai, o ngā ole tamā. Ia o ke longongo ke rewhia mōli mau kai me misa wai whaisinga umi. Ia o mōli mau. Sa o mawhau ele whai ese ploka lama o le oki o roka mā. O no le neil tūlanga. O te manu ia i lātou sa whapenana whea ngai male tausinga o ia. Awa sa o whaalongolongo, o sa o whapea o ia, o ke pisa lava, o loka mā e whaonga seki mākua. Whaonga seki mākua. Ia inga o maliu. O koe whaalongolongo aku inga o makakalangoa, ma lona tua whawhine matua o kalala. O along whanau ia su om kalameli. Sau noma iei kalala ia te au sangako. O louka mai le whaapea ngā kausi e kalameli masua. Ngā kausi le mako grandparents. O lona winga e ko alima i lola i ngā. Ai peka iange ia e kau mai ngā le ngoli loma kua ia ai le lopo ai le suafo to ina. Au ka veke ia nau tō whaafonga iei o lona ta mamoi ti a tā lātū. Au lona ti nā moi, Filipina, Naya. Whanau o ia tō lua i la ua, malona uso Samoa i o whapenana maliu. O ia. Au sei whango Tavete, ia ele i kausia e ki a kā, ele i kausia e Filipina. Ia e sa tausi, the grandparents o Filipina. Grandparents o Kalameli. O le mafuanga le nāna leina ufa ngā tā lama na whaise mawhauwhaunga e ka penga si polo kalama. Ia e ngai uango kaunga penga, whaile polo kalama. A le whainga whai polo kalama o waiwa aia koe, so o le mkwai kua kele o lākou. E tō aiva le ituo ti a tā, ma tinaia me sepa. Le tinaia Filipina, ma le tamaia Semon Tafa. Ia e tō se fulu ma le lua, ia le tamaia ti a tā, ma le tinaia me sepa. O le fiafianga ia te au, i le soifua ma le olango luka ma. Se ali ire. Ese ki a kama me sepa, ese Filipina ma Semon Tafa, ese Kalameli masua, ese keresia ma Ioane o le sa whapenana tausia muli lava lo mātou tama, ma whapena o na legalize ai tūlango ana pepa uma lava i o mafu angale na o mātou whaiu i a Maugaotega. Ona o te lesia ma Ioane, na hei ui aile tau singa i o le ngeka ngaka. O le winga la talo lo fia fianga. Ma e tū mau pēle o mawhauwhau. O lana tau singa. Ko lima se ki mākua ia, alo moli maule nā. Leima se sio se ki mākua ia e whaapea i o leo na taimi muli. E le i ailo o tamaa. So e taimi lava o na mātua, sa iai. A lona tausinga foi, sa ai u lava lona tausinga i ona mātua. O le nganga whaftaile nā ia te au, i lo tama. A se moli mau foi le nā au ia te au, o na o teu fatu. A wai whai mai a, se tasio a popo inga, o le tama le ka le sia. Never neglect your ancestors, especially your elderlies.
Awa i olo whapena o na tutou ai, ma teu ai, le tuu ngā oa, e le ngata o ngafa o ainga, ia mai se fo ile to mai fa le olanga le nei. Olo fia fianga le na, ia ku mai lola i el mako mafkanga. El mako mafkanga malkama, ma ngai el mako mafkanga mal makama. Oska ko ko isa wa. Oska ngaka ole mako isa wa. Kere lopo i taien, ia. Hau taien. Fasi le mako kama. Ya, kako afasia ko ki nga inga kelea. Ya, su e role me ola ye. Ya e mo isi ouso. Ya ai kulia kwa ile ala. Pakka ile ala pipili. Ya, wa kala ko inga. Ma ngai ala, ya, kali nga lo ka moi. Ai fa fekai. Ele yo o asisa wa fa apea lo ka mai kia. O le sa wala walo ka mai kia au. O le fuspau. Whanga au, ia, male lau papa. A se upo ka o se pipili, po se ako i fafo, whawhekai ele i o ia kia. A wa e o lava i o ko whawhingi, ngā o i e mo mele ako i fafo. O kūlanga ngā sa walo ka ma. Ai, e o whakasi ale sa walo ka ma, ia male whi ai o ki ngā. Ioi. O le pālengi le ngā kau singo le mako ainga. O le pālengi le ngā. E le i whaape sa walo mako ka mā. E whaapele pele mako le mako ki ngā le ai. Sa kukusa lava o la leo whaingo mako. Ma e le i ei fo i seisinga whaape mili pe whaapele pele. O le mako mafukanga le ngā. Ia o lola i o le maa ua wāmasi o ka maa. Ya warka ngak a warka mi sawai a o fa ka mi kala kala ngoi ya pe yo o lo ka i ka uso pe ka kala ngoi ele ya le o i akinga tup puai ya kulonga lava ko finga ya malo ka ko fa kasinga o kup puai ke fia fai pala au ka luanga ke fale ya e lo male ngole o yasiri o rio ya le ko el avanga wale lo ke mankua ya o fai ngogi ya o ko kelo ka ko mako ai nga ya rio ya fa penga fa ko ngu ai o akinga o le fia yo akinga malo seo o akongio e ka val awa ya snake ya aka malo se o alanga ke mankua. E era le asonga fai ya pe ya o le manga ia ka wa snake ka wa snake pa wa mele lo mafofau o mo le ngaka. Ya o kangi lo la ya. O kangi lo la. Ya okay ile mau le kai me makikala ngoe malo kama. Ya fa mai lo markala ko inga. O la ale mea e kange inga ua whai a whakuro kama, e reo se ngaka. E reo se ngaka langa laifa mai kuspa i o ngaka nga whaasala inga. Awa mai kala lo kama. Oi ala mea lenga e le kangi pe a whai whongo mai o ia rio. E ese fo ele momoli mai ngolanga whi au. E ese momoli mai ngolanga whi au. E le iwa ai lava maka e lei tangata i lava lo tamaya kia au o ula sikaleki po ingu se pia. Au kami make oa ele ka avale. E pau walanga kala whai mai a kia au. Pau wala o kala whai au kia ki oisa ngako ia. E rea ia se ku ua le pia i ro nguku. E ku ua e oi. Ioi. Wala o kala so o ale whai au kia ki o kope a whai kako kala nguanga. E sili lava le kuanga ke pulea lo ngā loko. Ngai lo le kuanga ke hae le olo. O le e pio se kau loko wha le loko ka maiki lea maka mai a mako. E lui tau i nai i mātou ina i a whapena o na pulea le loko ka ngaka.
o winga ia le mwhainga whaangalo inga. O le awa unga piko sili anga fia i ka veke. O le pese. Kalo ngonga a koe kula mai a se se la AUVA'A i o ki a ka. O ngā usa mong ko whawhinge. O le malio le laka ma. Ia ngā wako lau whai pese ti a maa. Ngā ko a whala ko. O wako i pese le po a koa. Sau markala sole. Kwa i ma ngai ala au whai pese. Ai peka iange. O le o le aso maka ma. O le isi au whai pese. O le lui kau foi le lui kau inga i mako. Inga ia whape ngā o ngā whauau le kālengi. Whauau le mealo whao mai le li. Le olo ngofo mai ilo uso makua. Ai o le wha maupoponga le ngā sa wha maupopo e ka veke le au whai pese i a city. Le olo ngofo mai grants. Ke le ofa mauro se o malia. O mako whale pi kua yuka. O ka veke umian kai pese o leo ko inga. A o lola kai meo pese. Kare longo pese. Mako o mai lola i e kai. O ia lai ngofo mai tai en, whai kua tai en. A wale mele tupu. Ia kare kai meo pese o kou le whalesa. Asa vali mai ka veke anga i le whalesa. O lai e ke pisa mai ko kongor kou whale, po lai ke ka alo mai i kuor kou whale. E alua ku whale le ia ka veke whasi mai o i whalesa. A ka ngu mai ka veke o lai mako ke o malai kirikiki po lai ka ilalo le sami. O lona winga e ke vulu whale i le po i ko kongor whalesa. E le whailonga inga ka veke i whangawa le ka le sia. E le whailonga inga i ka veke i whangau i ka ngaka o la inga. Pau wala kala ka veke o langa whangau. O winga i o ka veke. A winga fo ia, ia. O lo whapenganga ma welo kele, ma welo mawhangwhanga. A wale mawhanga fo ile ngā, o le mawhayonga kula ia. O le kula ia ku foi, i o te langona. O fua ia ngā ruenga o mātua. O le tofinga foi, o te langona foi, o fua ia, o le ngata o ana talusanga, ia, au talusanga le ka le sia. Pulinga la umoni mau, i le tofinga fiso soani. Ka veke, ke langonga ai ira a vanga makukua ia kalala, e whanaua karameli. Moli mauina, ka veke le skanga kai lava se o onga. E le malamalama ka veke i le inside and outside. Pawale me malamalama i ka veke o le yes and no. E le leise a ongal makama. E le leise a ongal makama. Sa whaatala noina, e si o ka maa ia sefo, ma ana. Ia si ali i lea malonga ko urua makangi. E ko fingo le ka le sia. Kai minga o pākere e mangi. Na i ele nau ta inga. I ai peka iangi. Hawe i folo laua nau tai i le tofinga. E kali a ile kali, le fesili, ma le musu a mākua ia. Ai o mai a e mangi, whai mai e mangi. E manga o mia lau ki piloma. E mana o mia lau high school diploma. Hao Tavete, ngā ngaka rawa ele wasenga walu. Ele e ufo isanga wasenga walu. Ia le mafu angalanga ko ngofo ko inga. Ai walu anga le kalesia. Tatala fai tso ale kalesia fai mai o wai lava le tangata na te langona ina le vala au. Sau e sue. O ingalanga koe oso mai roka veke mamakangi. Koe oso mai e loa. I le tasi iwa,
tasiva iwa walu. O le tasiva iwa fitu. A matsailona le stala, sue ma ongai, ia mawhau ai tofinga, wha ofui nai, e le tofinga o si taulanga, i le tofinga so swani. Ia penga whai aku, o skanga ka whingau, i lona vai vai, pa wakara ka veke, pai ka riale ali, a whimunga o ke so swani, ne lei, a le ai, ia. Puleanga ia. Na o te whinga ti a kono, ia na o tau sila fia. Na o whao ti a kono, ai leo stangate marosi se a onga. Al marosi foi lenga marosi ele maka ma e unga i mako lea onga. Ko ongo mako ai ko kasi lava ka whainga luenga. Ko ongo mako ko kasi lava ka whainga luenga. Pako a whainga rue ngā lawalo ki ngā inga ua mawhai o ngā o waru lea onga. Ai mai le kaimi a kua ngā maka mā lawa sa whainga rue ngā. O le whingau ngā sa whingau e ka veke. A le whingau fwoi sa whingau e ka veke. E le pa u sa o ngā le ka le sia, e le pa u sa o ngā le nguu, e le pa u sa o ngā le ai. Mako ke wheo laifo. E whaile kala ka veke. E le oiloa mea se singa e kako ki ai pirikaki. Ai whaile kako whainga kaulanga. Mao ka veke voi, ielenga ngana maasani. O tātou, e tātou te ola, matitiva whaafsangai. Yo la ngale sa mako fio lai foi. Ma kiva fa sanga. Sanga ngau mai ngisio nga ai nga abaku ngisio mako fafo. Kali ka veke mamkangi le ai. Fako asala lawa ku ngel mako fale I fafo. Inga ua aku le afa fingi o dain e mawal mai fako. E lenga mafu ai loa o nga I kasi aku I fafo. E mau aku ai ia mai loa ai o la kung whangangau I Amerika. Hau lengu ngu whaka mai ki whangangau I Samoa. Ia whaapupu. Ia o se whamatalanga le nā tama. O se ka mā loko angamalu pena whai atu. E o lawa fwoi le ngā ruenga sa ngā rurue ai. O le pālengi al whaatinonga langa ruenga. O le pālengi lalanga. O le winga o la o tala pāleni. E AUVA'A wale lo makua. Penga ka uangis. Whaingoi a hitla. Ia. Ai o le kaweke lava ia. O ia nga ke whaafifi le mu. O ia na te au mai el whaatofi maalie. I whai unga whai mea whai ele ka le sia. E o le nase moli mau. O whai singa umi. Al mafuanga le ngā rengo kula I kaimingi. La ngā umai mau ka wimi salo ingo umai lava. Ai o le ngangal whaaftai. I a inga o si o tama. Si a tam me sepa. Ma le whanau, whamalo whaaftai. Filipina. Sa wainaya se Montafa. Whamalo whaaftai. Kalameli masua. Whamalo whaafkai. Telesia Mayoni. Whamalo whaaftai. Waiol aingo sa lelvanga. Whamalo whaafkai. Aingo si o tina. Ia. Tōpu loma watu leanga ngal whaaftai. Salangona lava le tō talo sanga ina ia tō I tua tu I tua se I tau mawhai mai. Ia aloa tātou mafuta. O o mau ki ngoa ai, le e ko ki alo lofa whaawalwalea ia ka veki. Anga le mai le tua.
Sa iala pe lo tātou atua tātou whainga malanga. Ia whapena ona ia whaulwhaleina lo tātou tamā. I lona mālo pe ona wholawhalaina mo I tātou. Maua pe lo o tō mālos. Na ia whapena ona whai e pea, whaongaina pe lo tātou ali. I tātou uma. Ia pe ona ia wala awina I tātou. E tātou se wholawhala lona whinangalo. Mai whaula lava whaftai. Tulou I le afia o le atua soifua I le maru tāpuai. Le maru le anga Samoa pangpang. Tulou na ia. O le ala o lo tūlai le nei tai au. Whai au mafofonga o le kalesia finangalo pa ia I tāfuna nei. Susua ile sunga le whawhiangainga ia mea fōu ma le whaletua ia sovita mea tuai. Tainane le taifono le nei kālesia le awhionga ia tau ili Iosefo Sidivelio. Ia ma le nofua ma tā whale o le nei kālesia. O na uwhapea le nei tai au. O le a o le to e tai a le se unga ma tau whaapoi se vai ura tulou. Pei o le tala ia le utongi te putea. Ai se I ura lo umai a ma o tā pā siuloa. Se tau sungi le tau pula aua le pa ia o le nei tai au. Whapea leo se leo o le kalesia. So I fumanuia I la wafionga patele. A mai se fo I la wafionga I le sao. La wafionga le levanga. Samifua. Se I tau mawhai se wha moe o le kalesia. Sa utu vai ai le fionga le ti akono. Na mātou mafutai, ma osi taulanga ai le kalesia, ma au nai I le tua e ala I lana tautua malana ngā ruenga. O loo tātou iai le vaitau o le whaanga fulu. Wha manatu ina ai le tu malo lo tātou wali o Yesu Keriso. Peitai, o le alawa e tātou te wha manatuina. Ai o loo iai fo I le wha moe, le au kerisiano ma le au wha tutua. Whai mai ina Asia, e le tina au Yesu malona ainga le tunga mau. Momori ai te ufunga la au. Ono o vale alofa. I le toi tū manu malo lo tātou ali I peitai o le so. O leo ua tātou wheloai. Ai o le langona fo I le nei tai au. E le ai se tū matite. Pena te se ua I le vātea te le finangalo le tua whaito tas. I lana au na o le mea lea. Se I tau mawhai mai se whaaloalo le teu fungala au. Pei o na Asia ai e tina pa ia le tuunga mau o Yesu. O le whaaloalo lea ma mori mai e le kalesia finangalo pa ia. Ia, su mai ma maliu mai.
Paftai. Mātou te whamaruru atu le pai o ainga I ona I tū te tele mo ona I tū te taulangi. Fio lau fionga le sā. Pai ala valea I fio whaasina malala matua tala. Tai nane le mamalu tau tō tō. O outou le sila I se tūlanga I le whaalavalava ma le tūlanga fo I whaatamali I nei tai ao. O se maniti o tamali ona o tapu o le maota nei. Le ala lea wa mātou le apai I tūlanga ia au le wha moe moe se mea rofa ia wana o se teu tusi la mātou wha moe moe le ala I laula au. Ni unga lua se wha mitalanga E te ane lea lawa o maua lo mātou awanoa. O le mātou mawhutanga ma le fionga le ti akono, le whaletua ma le no whaalo. Ia pea o na whai atu. Ua maea o na whai ngā whanoina ne nei e kālesia. O le wha māma a venga I le pai o ainga. Ina ia aua ni I o mātou whaatele ngā ruenga. Ua mātou le tā pena ina ai le wha moe moe pe o na māsani ai e kālesia ma le anganuu. Awana se mātou mea lofa whaatau waa. E mo moli nātu, ma tui nātu ia wa aola fionga pātele. A mai se le pa ia o ainga. Wa nao se teu tusi e lua afe tala. Mātou manatu le nei tai au ia. Whaafetai le pa I o ainga e me se fōi o le mai tau atu. O le lea ua loloto le tai ma ua ngā rua le aso I mulia uma e ses wheta aloloa. O no le manawa alofa ua le fionga I le ti akono. O no le wala aua le atua. Whaisina mātou mori maupu puu tulou le pa I o ainga. Nea ngā sā mātou mafuta ma le fionga I le ti akono. Ni nai tausanga umawai. Ina ua malolo mai le ngā ruenga. Sa le I whaatafa pe tausa ili sonala I malo I le tua I se kāre sia. E whaau au ai lana tautua. Na tawharo na finangalo masavaria le ala le finangalo pa ia. E whai o ia ma au au na I le tua. E ala I le kāresia whina ngā rupa ia. Sā mātou ngā lue ai. Mai, o upu moni ma upu tūsao wānelo ngutu tulou. O se tamā sā whaamatua I tunga I le kāresia. O ia fo I sā matua I ai le tua le kāresia. Aisa, Langa o le tangata ua umana wha uina I le atua. Ua malolo maila na ngā ruenga. O le tautua le fionga ia Tavete. O se tautua matavela, tautua mataveve. A o se tautua fo'i na a wha maria ina I le kāresia. A whai fono le kāresia. E alala le lei ma usi lana whaafonga. E lea o se whautanga po o se tau whae si so. Se I vanga nā. Ua whapena o na si I le tai I whina ngano le kāresia I ana mantaupu. Ae olona whina ngano malana tautua. Pea o na whai atu. E sau no loa le fionga le ti akono. I foloa ma tau po le kāresia. Tasi loa le finangalo. E le toi whaaruaina sisi. E le toi la ngā fo I pe au te tono le kāresia. O
O lana whaamao popo i le kalesia i ana sa i linga ina i atupu mata laulau le ngā ruenga le tua. Sa ta pena mai i lo na loto whaatua tua. E whaamao popo e mua i malai i mea uma i saonga le kalesia. E le whaatafa. E o fo'i i lana tautua ma le lango le no whaalo. Avatu whaatasi ai le nei tula ma se langona ma lau mata ma le sila fo'i a le kalesia. Taimi o ngā lua i le au whaipese. Se tasi nei o ta maa matua, tu tonu le ai ngā pese a le kalesia whina ngā rupa ia. O lana whaamau popo le nā, ma lana tautua le nā i le atua. E le mawhai o na tu ua e le awhionga le ti a kono, me umasa ngā lua e ai le ranga ruenga. Na au mai a toa i le kalesia whina ngā rupa ia, lana tautua, ai maise o lana au auna i le atua. Ia ona mātou manatu le nei tai au. Ia. E titi upo le tangata e whaamatala ai se mori mau. A o loo sila le atua ma whaamasino, ma ia whaapenao na whaamanuia i lana ngā ruenga, wa mafua ai o na umiro na soifua. Mātou wala au atu aila i ele nei tūrā ma le ngā whaaloalo. Iai o le tātou whaatisinga le nei maru. Ia. Le asa mātou upu wa sala, sa mātou ngana o le tonu le tau lau tō whaafonga le pa i o ainga i no i tū tele mo no i tū taulang. Mātou te whaamaru watu. Te talo le kāresia. Sunga le whaafenga inga. Tau iei na ia tafi mala le malanga le fionga le ti akon. Mawasona no fuanga mau le langi. A wheatura na wha mawhanwhananga i pa i o ainga. Ma ia manu te le ina le wha moe ma toi teimi o le fionga i ti akono. Ma lo wha alo wha aftai moro mātou wawano. Ia, leo wa whaafonga le pa ia o ainga i o nei tū tele mai tū taulang. Le fo ua ao le pa ia o le kalisia i whaaloalonga tau tupu, tau tamari. Ia whaamalo sauia se taimi o na tau mawhai atu leo le pa ia o ainga. A wale ne yaso mal tātou maftanga ao le ngang whaaftai o ainga. E tusa o la o tau whai ngā taulanga. E ala i toe taimi o lo mātou tamanei. Ia alofangia le tua sau staimin tau mawhai atu leo sa mātou whaamtalanga. Ia wane nei tae ao mal tātou wheloa inga. Whaawau pēr le tātou sauninga toe 5 minute. Le toe nei o le tātou sauninga. Ia o na o lole le taimi o le tātou whaamawaenga pe on saunoa pātele o 10. Ia o le taimi nae whaamawai ai tātou. Ia masaun loa mo lon toi sauninga i le afol 10 ma lo whaaloa lava ma o pēle avanoa. Momo lava o na o whaatulou i le malu wha epikupo o le puleanga sa moa pangpango i whatua inga nei. O loa fio whaalilu le loa i lo tātua li whaola o Jesu Keriso i lo na kāpena kulo. Ai o tulai atu e whai se moli mau ai a le mawhtanga ma le uso matua nei. O au, o kose tātino, Ioane Maugaotega. O le ui. A le awhionga, le tia kono i a Tavete.
o le olu matua lea ia i mātou. Ao se upu e au tu i ai le mori mau mo le uso nei wha moe moina. Ai sea wo o filifili ai le upu wha moe moina e whai ma mori mau mo le uso nei. Wa foi o le upu lea wha moe moina e wha matala nai le mafutanga ma le uso nei. Ao mātou wola ma tuputupu ai o ia lea sa wha moe moe iai le mātou mātua. Wha moe moe iai le tau tuainga o le ainga. Wha moe moe iai le tau tuainga o le no. Wha moe moe iai le tau tuainga o le kalesia. I le mātou ainga o le fionga le tia kono sa ia whaatoanga le vaumatua. Ma whai ai maumanga. To ngā whai. To ngā tāmu. To ngā uwhi. Ai whape foi le whawhangaina o mea tua alo. Ma whai ngā luenga ai a le tausinga o le mātou ainga. I le nu. O ia lea sa wha moe moe iai ta mali ma whai launga. E whai ma ave whai au o le nu e tala ia sa o ngā mea nu. Ma au ina mai wha mau popo ma tuina atu ia ao ta mali ma whai launga. A poto le nu ma whai ni ava o ia lea tau tua ava. Folfola ava, o tūlanga o mea whapena. Mai uai lava ina ua whaaya ina o ia. E a vea ma pule nu, o le mātou nu. Ai una ua palauina le atua, e ngā lue ngā ruenga, pāpsosoan. O lea sa ia tu ua iloa no na tofi pule nu. Ai ngā lua loa, i nana ngā luenga whaafsasoan. Muli muni ane, ma ua whauina i lona tofi ti a kono. Ina ua wala au le atua i o mātou mātua, le ai lava seisi sa mātou wha moi moi ai. Ua nao le uso matua nei. Sa ia wha mau popo ia i mātou, ma ta pena toi aso o mātou mātua. Ina ua wala au le atua le mātou tua fine ia pele. A le teim tonu lea, sa whai malanga atua i le uso nei, le tātou mālo atua oi o Samoa. Na ua wala au mai, tama le mātou tua fine ia Anthony, ua maliu siontina. Walangona le whaanoanoa, ai walangona foi le mautonu. Aisia, moe leo i nei, le uso te wha moe moe i ai. Whai mai Anthony, o lo whaatari mai a te au. Whane mai, se iau tau nuu atu. O tau nuu atu whane mai, wa whaatari po le asa utala o le awhai. Ai wa moni ai le upu. Wa lenga ngana sakalia. Aisia, te re lua whai se upu. Wau te wha moe moe tasi le uso nei. O ie whaia mea uma na mātou ai. Ai whafta iai le fionga. Le tia kono ia malaki temu. O ia lea. Sa whaia. Ma whaafoia le wha moe moe le asu. O le ngā
le tūlanga o le māmāwhitanga ma le uso nei. Ina ua whangasinga sea le uso matua nei. Wa ia sila fia lo vai tele i le anganu. Lo le lei i le uso lo vai. Ai sa ia wha malos. O ina sa uilo ai le alofo le uso ia tau mai whape mai sa uni oe e whai le aso o matangi. Sa uni oe e whai le aso o lo wa fino o lupe. Na ngona le vai ai tau mwhai. O mana o le uso nei ia o mawhai ona o tū lava i o vai. Ai au o te wha moe atu i ona vai o te tū ai tangi uma. Ai a la aso whape nei. Le ua wala au le tua. Ai whaaftai o lo iai le tua tātou te wha moe iai. O le nā se moli mau e tusai ma mawhitanga ma le uso nei. A le a whai watu lau moli mau i se pese. Awangi mai le sau malu a ole la uanga tatu e tasi lava lo fa a moe o oe le lalo langi o mo nga ai wana oe yo ma fau nga tau lavan fa amo moe o oe mia oe o lo tai au manino e mo mia oe pe a vai lo tino o oe lolo malo si anga a o mai o a soleanga paulavalo famo e moe o oe e mana tua pea oe lo uso le mafutanga e whaavavau o folinga e la lelei to mau o oe moa oa umo oi ta silelo toe lavalo famo e moe o oe mia oe o lo tai au manino mo mia oe
Pea vai vai lo tino. O oe olo malo si anga. A o mai o a sole anga. O lava lo famo e moe. O oe. E le ngalo oe, le uso le tātou maftanga. Ia manuia lau whainga malanga. Sau se aso, tātou toi whailo ai. Tu sai marikina ngalo, tātou wali. Momi oe, olo taia manino. E momi oe, pea vai vai lo tino. O oe olo malo si anga. A o mai o ta sole anga. Au lava lo famo e moe. O oe. Au lava lo famo e moe. Oe. Ia o le nā se mole mau ono Iesu. Amene. Ia o te moa i whāturou le whio whalilo Iesu le sakalameta o le Eukaristia. Whāturou fo i le malumalu whaepipo e whio ai le te mao le puleanga me sea whionga i tua inga sā. Whāturou fo i pa i o ainga le whio mai le whionga i a pātele i o nei tū. Tele mau nei tū taulangi whāturou watu. E whakatai fo i mo sea wanoa e mako whaula vai le se moli mau. Ia e whia maua lava se moli mau pupu lava. Ia mo le ali i sosoani malo lo manu malo. A whionga ti a kono malo lo manu malo. Ua usau le neita e au e whaima moli mau o le nuu leo pawai ai. Ma le upu moni ai mate le a inga ma le tamalo lea. Ia malona faltua wa faisi lo na tu malo. E se le fio tu patele ma le whanau ma le lofo iala. Ma tu te le a inga. Ai ma fua ona utu la ili neita e au ona o le tusi tō finga al tamai pikpona ma fua i ona ngalu lua ia lau. Si tia tu loi pa vai ha. E maua la se mol mau le neita e au. O Tavete Maugaotega o te whaingoina whapeo toa o le tala le le. Toa o le ngā luenga le kua. E o atu Tavete Maugaotega e siti atu pawai ai. Matua i vai lava le ekalesia.
Matitiva tangata. Whaatutunga tā tangata. Tau nua tu loa matangi Tavete i le aso tō nai. Malama le tae ao le aso sā whono loa le ekalesia ma Tavete mamatangi. O inana whawhola ai ma tilo i lopa vaia i le malosi. O le ungali i le ngā luenga le tua e. Te pena ekalesia e mwha malolosi tangata. E whau malu ma whau maota o whawhenga inga e mese o hao le mapu i ai le ngā luenga. Wailo tu la i li tae au le nei. Tangata neo Tavete i leo si tangata i tau tala so. E fi le mua. A o le loma tua. I whale tua i amatangi. E ese le malosi o lona leo. E umau na tala noa matangi i a Tavete. Fuli mai matangi tala noa le ekalesia. Wha malosi le ekalesia. Na uta ua matua imdea ia se tupe pawa ia. Matitiva wa matana wha atutunga tā tangata. Le aise whale sā. E mo ia na o sina hola i titi na tapena ai. E toia ina ia so ia le lotu. Ana mata lava inanan. Fina ngalo ia ili ki a kono le tapena le wha moe. Feo ia ai. Na whaile a onga al mato e kalesia e pinko. Lea mo le maupa tele mal whanau. Hao tameti le whataunga al paketi ma mea uma e whatau. Ia, whai lava le mato pinko i oipa vai ai. Na whaasolo na te le, ma te le lava le talonga au mai te tono le ai le mota o toi lolo. Aluai whaasolo le kalesia wa whaasolo na whatangofi whai se i te tele. A tō sila ne iai le kalesia i pawai iai lava. A toa umalona loto i whale. O le whalesa, o le maota, o le whawhengainga, whaatasi ma le ho, si mā uma mea, whailonga le tua, o mea sa pisa i aso ia. Lau mautu ai pawai iai. Le ala le nao lo sau e tu lai le neita eo. Te whawhitai le tamalo lea, tu ia le whaletua i amatangi wa, leva na malanga le whaletua. Au le tamaloa lea, lo sau e whai mai sau mo le mau le neita eo. I le nganga whawhitai, na ala io na mafuo na malolosi le au lotu matitiva lea. Malolosi le au lotu sa whaatutunga tā. Malolosi le au lotu lea na amatan tauta ape ono le tele o mea whai. Ai na wha mao popo e matangi ma Tavete le au lotu lea pawai ai. Whai ai me te tele. Ma le upo le toi ina na sauni le asitia ese. Tia kono ma le tato e kalesia. Ia o anga e maintain le ngaluenga le atua le awo iai. Pai ai upo matangi ma Tavete en whai ai mato. La hai tausi ale whenga ingal na. O a me te tupu, o a me ta penga e ta pena le loto i whalo le kalesia. Lo mol mauna le tai alu nei. Peo whai atu e matele a inga ma le tamaloa lea. A o ngaluenga na tofi ai e le atua e avea ma whenga inga taulangi ma fisosoani o nuu ma lalwhanga. Lesi lea fisosoani ma le whaletua te lei o langa luenga i tono e pureanga. Aisea, ngā lulue ma losi. E whaatino i ngā luenga i kalesia wa asitia. E letu mau. Ia, lawa tātitia mai le fofuanga i kalesia e ale le malu. O le ho, o le maota, o le whawhengainga. Maola le lei emi tausi e ngā luenga e ale au tō wa ato le au whai ngā luenga. Tusi tō whinga le tama e pe poi, ngā luenga e wha solo ai. Nei lata e au, Tavete, ia a fio ia, lau fionga le te a kono malolo manu malo, i lau sunga le sosoani malolo manu malo, e wheloa i malo matai, ai mātou te mori mau i au ngā luenga. Peo nei o tale noa i le neita e au, whaapatai tele, au wawa tutu au ngā luenga, ia lewa mawai o langa o wala au le tua ia te oe, a o mātou tilo pea, ia masapi ai whanau le tua, ma leo tō wa ato lau whai ngā luenga, i ngā luenga sa e tau amata, ia i le nei tae au maaso uma, manuia, whai ngā mlanga, manuia a inga, wia fo ila o fionga patele, ma le malu leo fia le nei aso, ia i le whai ngā malanga le fionga le ti a kono manu malo whaftai.
o te tūlai lo wava ma lo whaalo al tele. Tau tala fo I ma le whaitete I lumo le nei sauninga mamalu. Ai o le ala tūlai, e le se moni mau. Ona e taitonu e le tau moni mau vina le soifua ta uanga ina o le nei tama, po le fionga ti a kono. Ai na o si anganga o le whaafitai e fia moni moni. I le fionga ti a kono, ia po le tama pereina. Taitonu e le toe tau whaailoa ina, le mato AUVA'A, ua sila fia, e toa tele le malo le au fia. Ai whaia o masui, ia o le whānaua, ale manu siniva, ale manu kiliona, masiniva. Tau lava o le mamole o seo mato whaftai, I le tama pele. Ia e me se fo'i o le taptapua I mai o le whānaua, ta iafi, makalala, I uso, matua whaafini o seo mato tama. Ele ngalo le alofa. Ele ngalo le alofa. O le nei tama. Ele ta usia mato. Au mato mafutai. Ia sidi. O le mea lea. Paftai tele le walofa. Maloanga lei. Ia I mato. E tali lava le ata. Teimi uma matou te whelo ai ai. E apua I mai lava le tama. Ia wanga solo I Amerika to tele. Ai tau whai lava. O ani me tupu mai le. I tono sio matou ainga nei. Tau whai lava. Papa. Whaftai tele. Loa lofa mawanga lei ai matou. O a foi ni whale tonu. Ia, talo le tua. Whamangalo mai loa fini. Whamangalo. Ona ua. Sia foi. Maua sia manoa ea sia tuai oi. Ia, ono tūlanga o sia fia. Sa singa sio matou tingam tua. Ai sau ia o tama. Na e ali. Manu ia tele lau whainga malanga. Ia tafi mala lau whainga malanga. Mori tele atu matou lo whaanga nei o matou matua. Ai meisi o tatua inga o whailangi po launga. Matou nofo atu nei. Patalitari le matou teimi. Ai mori tele atu le matou nganga whaftai tele lo mori mai alo whaanga. O tina ia makewita salafai. Pisa mai lato uma ia tunu e mau. Papea foi na yo matou so o tuangane o lo ia tunu mau. Moni a tele nei sauninga o no sua foi Yesu. Amen. Saya manuia. Ya lo famaleanga le tsa mai lang. Ya. Tsai tsonu o wailo o mai o tsolo ni tangata. O awalo na lua whanaunga mtangi Tavete. O ana maalia Tavete AUVA'A. Sau whapea le whaesa o mani mau. O no le nei le tu. Si mai atu sio tamai le luafe luatas. Luafe se. Luafe luaspun. La mawal malos. Sa si mai atu ngatai Hawaii. Wale au atu I Amerika. Le mea olo o iai. Sa o alui fo iai Hawaii. Ono masina o iai Hawaii. Mai tama maleusa ia matangi. Na iai lale maliu na mama tamata me sio tama. Ai fa solo lo me yo mai mai.
O tala sho tama fa mai ata. Lea yo la mea. Gatu lea. No moni mag. Ka winga lo kala. Mai a o works. Awangi fa ia sa moni mag. Esa. Fika kala foka ngaka. Ngai ko ke moli mau I lo o langa. Ngai fa ko ke moli mau ya kia o lo wa mio. Pe ma fo anga nga lengo o fa kwaingo kula. Fa ya sa mo. Ai o se mata tama. O se tangata sa wa pe on sa no atu le tuanga ni le titi. O se tangata lo tama wa lalo. Loto alofa. Sausi a inga. Fai whanau. Pea na moni maunisi o tuangani. E lea tusi lima lo matatama. Stangata. Wai lava tame titi e vai e matamai al watu tonu fale. Po se tangata la vai. Le tino le toto le ano. Le tusi se matama. Mato uso mato tuangani. Tangata ia. Yo o mai la temile. Lo fa wal mato uso le mtangi. Maltuangane le ya tave sangatu. Maltuangane le ya tayin. Ona la tole o le no foi tono mato ainga. Duafe malfa a perila duasful. Fatu petope ya le vatunga o Amerika e malo to lua mala fa na to. E o matua. Sa ele alo lo fai il matu tuangan mutua. Dia la wawal ba ko ya le lua fe malfa. Ngal pawale me angale fai. Se longa kupus fa lave po sa we asimelo kama. Fa ko o mai ngai kuila. Awa o pe ya la o fa nga o Amerika me la we ka o kuangane. O ko akele foi fa nga. Sa un sa te fuanga me pasa. Kele yo mo mau so makama fi faia. Ela nga fa so kama o fa ilo akele. O le mo le tlo fa tele a inga so tama. Le tu tama ti tala tu mai salavan. Le tu tina mai eva. Filipina se montafa. Le tu iva le levanga. Sio mato tina ya kalala. Satia masua kalameli Teresia Mayani sio makto ankolen tu la ya tudunga I mana ya peste molia tu mato lo fa anga mato fa tele ya to amani e ino mato kala pa pia ainga sio mato tina Nana uti taimi. Ale utatu fe me fatas. So mon ma wina la so shuma tama. Ma toti fa fo ya to e pere bi inga ma fa tsai tama lang. Lo na lo fam lo na ngale. A wat tsai ton. Ya normal la so fatas smile fionga tat smile lang. Tsatile fa pe ne ma wina la so shuma tama. Ya ale tu ai foi le tangi mai ya la onisho fana. Sai tono lo pata si pele mana le atua mai la so. Papa. Wo kan ke tsuma la ya Amerika. Wa si kan ke sero tali matua. O matangi. Sene matai. Wa kwe kwampa. Ya la le kwamalo fingi. Na okay ya umele ye. Ja, alles taimi. Tato fama vai papa. Awatu la fa ya mato la fa. Cinnamon mapupu le ya tso. Ya la shoma tama. Saya tu la fengal benga pa ya le atua, mo tu taimi fa va no ina shoma tama. Taimi tato fama vai tama. Kafanyia le atua ya sao mauli no naso. Aftai.
Ia maru pe ia le itu le oa. Le fio whalilo le saklameto le kalesia i lona no whangalilo. Ia no whangapa ia. Au nei tei, e pio tō tangai mai. Ia, le ia le moto le pāua tō sirafia. Moni lava wa e nisi o la tō sirafia lo tangata. Ia e fo nisi o lo tau mate mai. Ia lo tangata. Ia o le atari matua le nei o le toina ia po le whianga le tia kono. O ngō tae, e nā wao fo le tangata e pārangi le ngō. I tono le mato ainga. Ia, o sia o muri mau si mātou mawhtanga. Masi o mātama. O le awha pupu ua vela fo le whala. I le telo le taimi. Pe ia o aue ma mafa i tūlanga o le talanoa le toina. Ai mai se lava mo le tūlanga i le fautua, ia ma fautuanga fo ia masasa. Pe ia le tūlanga le nasa mātou ola mai mātou. O le tele la le fautua le toinga, o le tūlanga le tausingo ainga. Le tūlanga i le ola tuputupua e o mātou le whanau. Ia e loa ola, se i tulou. Malu le tua. Ia mawhai ona e pe ona moli mau le se tasi o tama. Ia mawhai ona e tulai, tausi lava o e lo tangata. Ia mawhai ona wha moe atu le ainga, i se tūlanga i le tausingo le ainga. O mea la nei sa whautua i nai o mātou tangata e lo mātou tama. Ma le tolu sefolo tausanga talu ona wa mata ona mātou tua ma mātou loa le tūlanga i eido mātou ai. Tasi lawal ngā luenga sa tausi i mātou so mātou tama. O le company hia. Ia po le safui a fo. O le fautuanga lalo mātou tama e mātou. O le company ai fia aia. Ie aia i kunga le company. I lea whainga. Ai auangi e ngā uia maia se ia. E mai e kausi rika ko ai. O le tāua i o lea o ngai loo o langa tuputupua. I aua ni ai o whana lau whanau i se mea ngoi. O lea o ngale nā no wola i whai i tonu o le mātou ainga. Ia moli mau ai le o langa so mātou tama. E alu ese lava lo mātou tama mari company. Te li loa pena i eise taini. Wa avatu o so mātou tama se tūlanga i ai. Ni mea ngoi al company. Le whanga pe tausi i mātou. Le mātou ainga. Lua. Fautuanga ro tama i ai mātou. E le ai se mea i lalo le lale nei, i le mawhai o na tātou whai. Se i vāngana, wa e le mana o lava o i whai. A o mea o mai lalo le lale nei, e mawhai o ne e whai. Pe ai wha maoni, ma iai le rofa. O le tā ua i o aonga nei, tātou le whanau, le wha pena na tangi mai ala, ia. Na. O ne o tō wha moe alu tō ina le mangi leanga. O lo wa leanga, keep it to yourself. I le tō ina lea. A o mea lei, whawhitai tama. Whawhitai tō tātou tama. Lea o tātou whapene ai. E le ini tupe. E le o ni mea nā i lo gai. O le lei le a o onga i a po le whautua o tātou matu. A le tātou wāwheroa i mtangata, ma le tausio o tātou ainga i a maua le nofo lei ma le nofo wherwha. O le mea pito siri le nān tāu. I a maua le alofa i tonu o tātou ai. Whanau, o le aso nei, le aso patino i ai tātou. O tātou ainga, e a lewa whawhio mai, matala mai a au i tu e fio o tātou ai. Ta māma tina, i a whapena foia. Tūlanga i e iso ma tō whawhine,
o lau mau mai no le fia mo le mauina ma le ano lofa ia tātou whanau a malo lua to i fo i le paia ma le malo le fia le tonoa upa u le maungo le tua o no stu langa i fo i sa to whaafonga po sa to tangai ia o le tau ta mali o ma to tangata ia e maru i avi whali o le nase mo le maupupu e tau le o matua ia ai whaaftai tele lava mo le avanoa whaaftai fo i le tō maau mai mo le mauina le tō sau ni ngā so mātu tama ia whaaftai lama anu ia le rato waso whaaftai malu le atitia o le tala lelei le whaatupo o Keriso sakalame o paia foi masā ma whainga o paia o ainga ia nunu atu paia foi o le nuu ma le au ainga o le atua ia whaatulouia o sia uleo vai e whaimafonga tau moli le afio mai o le tamao le uwhainga luenga lana fionga le teitei fono tua le solotalo ma le faletua ia valelia ia paia le ofisa ma le maualunga o senga o whaipule ma faletua ia whaapea foi le maota o le uwhainga luenga ia tau moli se tala ia pei titila ia e whailea ma pine whaamau e moli mauai le soifua vala awina o lana uona le afionga ia Tavete Maugaotega Tavete o le mea alofa le atua na whaaoa e le atua wha mea alofa ina e le atua wha matu pala ina e le atua o le mautau ave a Tavete whaise suinga fou fōlinga mata inga au mai ai fōlinga o ave fe au o le tala lelei tasi le toi ina sa fisili iai lau whainga luenga o le sili anga lau whainga luenga ma le mauta e paanga tutusa lelei ni ngalue a Tavete ma le ngalue le whalitua ia matangi ma le ngalu lue a whanau fola tutusa lelei o fōlinga fola tutusa o le ngaluenga sunga le whawhenga inga ma le whalitua ma le nofo ialo na sui ai fōlinga va aia fōlinga fōu o le tana lelei lua afe na momoli mai ai e pa ia o ainga le fionga sunga le whawhenga inga ma le whalitua ma le nofo ialo na momoli mai ia Yesu e fai ma au ona tausimea le atua o fela na mamoli ia Yesu ai fa maututu le maota o le whainga luenga le afio mali teitei fono ma le pai o le whainga luenga no winga o i sa fafau atiri ai le soifua ngā lulue ale au ona ma le whaletua ma le pai o le whainga luenga na mai ale mamoli le lua afei ia lao aila le sila le mata ino le ngaluenga le sosoani ma le whaletua ma le nofo iana o lalo ia lao whaafsanga i ma le sami sa ia ile maota tāpua ia kalesia katoliko ia lao na le sua tua o Tavete ma le whaletua ma le nofo ialo sui va aia fōlinga va aia ave le maota tāpua i ave ilunga o le maunga ai le mana ia le mapu e mai le tu mai o le maota tāpua i o le kalesia i lunga le maunga iala e fai ma mataina o le sila le atunuu mai e tawhau mai suinga fōu ave ale toi ina lea le maota tāpua i ave ai lunga le maunga o le maunga ngai solo a koa sua ai le ia sila le whaoloanga le atua
Sui le nuua, Tavete, ma le faletua, ma le nofo ialo, le lua afe ma le ono, se tia mai I pavaia. Au, tala au ma le sosoani ma le faletua, ma le nofo ialo I pavaia. Sui fo linga mataina, o le tala le lei o le kalesia. E lo le fo linga la sa iai, mea tuai sa iai, e esi alo na vai. Sui ia le whaatinonga o le whiau o le tala le lei. Tu rai mai ele mata ino le malu malu tāpoi le iai, ma le maoto le ngā luenga. O le soifuanga lue. E ese le mata ino le ngā lue le fisosoani ma le whalitua. Ma le ai ngali. Tangata le manofo nofo. E ngā lue. E lua anu o le toa ina ma le lomatua. Ia, malololo. A ua malie whaivao tautai o le tala lelei. Tō ese le lo matua. Ai le I malolo Tavete. Na au mai le tō ina le Hope House. E le I malolo lava Tavete. Na whaatino a mea uma le paia o le au whainga le wenga. O si mea le titi a lea. Leo iai la fionga ia patele o le suri. A fia o tala le lei. Tavete na mafuai na ofisosoani. Vili aku ka veke fionga ia Tavete le o te nofo io. Ma te o mai le suenga. A o te lei loa. O I la le toi ina lea ma le lo matua. Na mau mai loa e suenga le whaafisosoani. Le alaua mafuai no nofo le nofo le o whainga alwenga. Ia ma le tele le o whainga alwenga. Ia safi sosoani ele nei toi ina ma le lo matua. Ia o le talo lava lea. I le atua lava, I lana wala au pa ia. Ia o ngā le soifua, ta ua o ngā ina le puna oa mamana le atua, I lana au auna, ina ia ise so fau, ma so au le mota. Au wā le ngā lewenga o le tala le lei, au ane I mativa. Ia au fwoi ni malemo, a ia toto fatu moana ina I pa ia o ainga, le taulanga, ia whai pea. A wā ave fe au le tala le lei mo le kalesia. Ia o le tatu talo lea, ia mautu whaanga, le au ona nei, le maota o le atua, whaavavau, whaamawhana pea I tātou, ma ia popula pea ala o le whaatua o le tātou wala lei. I le malo e whaavavau manuia le malanga Tavete, anga le lei le atua, sanga whaamanuia le nei tau au fianga, manuia toe sao ninga se o tātou tamā, whaafitai e ele pese lea. O le pese ele ia si pese kusa ma le pese ngai. E pese momoli ai alo faa ngā luenga. Ia wale afu lilingi ma le afu lilea.
ai le tautua. O tuitui ma matotua ma matangi ala lua. E talo fai le loi mata malingi ma le loto wa vala lua. Ona o mafutanga mo tusia. E fai maile talainga Yesu po upu muri a Yesu lungar koluse. Wa uma wa maea. Ai alanga fo i le pangotai a Yesu. Ai a fio i lo malo manatua mai au. Se o tatu te talo. Fa te tele le tua. Wa mai ala matu fa soa de nei tai au. Sa matu fa tu fa i foi. Ma fa soa. E ala le soifua ta ua ngā ina o le fionga ti a kono i a Tavete. A soifua ma o lai de nei o lang. Whaptai tele. Matu te talo le nei tu la le li ie. Matu ta pena fo i a wale to e sauninga le tama. Matu te talo ma vangai a pelo lao ai. E ala i lau wha malu mai. Ma lau wha malo mai de nei yasu. Au matu bibi ma alalanga ma matu sangi. E bibi i pea la wa fio i de mawalunga ma le mapu e pue. Ona o ngā luenga ma mana la wa fio. Wa ma whai una whaatino e lau au na. Mai matu umalamba i de nei tai au. Matu te talo. Ia lo fangia le sauninga ma le toi tu manu malo la na au na. Ia iai pea le nganga o la wa fio le pa ia ainga i tu te tele ma lau wha mawhan whananga. Ia maise fua de fionga ia pa tele a maise o tu pulanga a maise fua i o whanau. Matu te talo le li ia de nei tai au. Ia fua i pea le vi inga i la wa fio. Na matu te talo lea e alatu ia Yesu Keriso lo matu wali. Ma lo matu faola. Amen. Ya, le ta pena tatu misan ni tai au. Sama ile ainga ole alofa e mafutanga e fusi ai o e ma ile neulanga ole la ole fuanga na fausia ele faola. Ye mawa pele fe alo fani le sa olo tunga ole alufa e ondu sai pe ao mai o faingata mapu
pua puanga ole alofa fa vai le tua ele ole tu pepo ole oa ole fia ole la au ole fuanga na fausia ele fa ola ye maua pea le fea lo fani le sa olo tunga ole alufa Solelei masoleanga eloaina ole alufa e fa amangalo letasi awa olo tawi e mai le langi ole alufa e fa pale ole ni olanga e le tu mau pe le ta feel vai ta fe
A o wha solo solo na whauwhaunga. Whipula whi mai whitu o le langi. Angi malu mai le matangi. A o utu matangi. La upenina ngoto atu. La ulupelele walele matu. For ima lo utama pelena. For ima to if he ever aya to ever aya to is your tina po feo aya to my telesio el mona mai to feel no lule po feo aya to my telesio el mai. Ultimate to along my son. Be out man to a fiafi. If I ise upua popo ai. It's if I my lover elofa. Alfati so setasi po ufeo mai aile nei lalolani la ufana peleino. Pai vanu ki manua kai mai a popo siku le ao ki matai. Manu pe ia na le ko le ole ki o ka tu paola i no ko ma sa la ni ko le ko. Ai ole au ke ia fa ia te yetu le fa ia mau ni mo le kai ao. E fa ta lo fa ma fa fu do ia vai fa ia. Leo fai ngā ruenga te tofia le tua. Mā lo le seifua manuia ai lau wa maua le nei tai ao. E whaatalofa ma whaafeilua i foi. Le afio mai na tala mai a ao le nei tai ao. I le pule ali ma fai pule. Ia le ngata pule leo o ma le mai. Le fai mai. Ia wā lama le toe sauninga o le toe tū manu malo. O lana au au nā. Sei mori mauina le toe sauninga o le fionga ti akono malolo malu malo Tavete Maugaotega. E whaatalofa whaapitoa ni nei tai ao ni pa ia so paolo ma so whaamalumalunga o te malu ai tu e fia o Samoa. O tau pa ia mo o tau sao le ata oto a o se ala wo. A wai a mata mai ni tai sama sama se ia pa ia leo neone leo fitia o pa ia whaata oto ia. Nai tu o tatu a ingai tu te tele mai tu tau lang. Malo le soifua manuia ai la ua maua le nei tai ao.
Le tātou sauninga le nei tai au. O le ata ia lava na fionga le tamā o le puleanga. Na fionga le mosignolo ko lio tu manvao. Long sua a fionga i tu ai sa. Ai mesia fionga i ti akon. O langina bi inga le atua o le apese ina lava lea le au fai pese a lana fionga i ti akon malolo man malo. Au fai pese al fingal pa ia o Yesu i tafuna. Ya. Alumaya. Ya tatu a mata de dei tai au. Ya walaba de dei saulinga manu. O le toitu manu malo. O le fionga ti akon malolo. Manuia le alo atu saulinga dei tai au. Mane nganga whaafitai.
Fionga ia Tavete Latu Maugaotega. O ia o le whaawhenga taulangi, tofi fesoasoani whaawina I te tonu o le poleanga sa mo pangpang. O ia fo'i o le tiakono whaawina whaasaka la meta, I te tonu lava o le tātou poleanga sa mo pangpang. Sa tautua o ia, mo le whaamaoni o le tofinga, o le tuspa ia, o le fesoasoani, whapenao na o le upo le tua, le kapite I ala mawhanau. Sa vea lava le tuspa ia, mata I ala o le whatinonga o lo tofi, fisoasoani. Ai meise o lo tofi whatia kono I le upu soifua le tua. O le koluse, I le tofi fisoasoani e tau ave per koluse. E asoa pe e li soasoani le koluse o Yesu. Fatasi ai ma le finagalo pa ia o Iesu e whaapiti o lātou whatwhata. O le whailonga lea, o le au-auna e muli ma le whamaoni, I savalinga a Iesu I savali ai, o le ala o le koluse rawa lea. O le losa lio, o le matafa ioi o le tiute ma whaiva o le aliv soasoani, fionga fo'i ti a kono. O le tastolu tai au e ta pena le nuu I le taulanga pa ia o le misa. Le nā tastolu tai au e lauina ai le losa lio. O le tatalo leo le tastolu tai au. E whapena fo I le afiafi. Tatalo le losa lio ma lau tastolu le afiafi e whaafta iai I tiute ma whaiva o whenga iai le asu. O le skola. O le afionga I Tavete. O le ti akono whaawina whaasaka la mete. O le upu ti akono mai le ngana e leni ti agonia. Nono winga au auna. O le stola, o le whaungaina le non tofi au auna whaasaka la mete. I le osio singo saka la meta le kalesia. Tātou whaafta iai, sui fuanga lue fo. O le sunga le liv sosoan. A o ti akono fo. Al puleanga sa mo pangpang. O le folfolanga, ma le tusi a poto. O anganga o e ami o tonu, o lo i le a o le atua. E leo o tia fo I la tau, I popu a ngao le oti. E mata o oti la tau I le va ai a e va le lea. O peo se mea fati ngā, lo la tau I unga. E pe se I, o fa umatia ina o la tau fa maa vai mai tatou. Ai o loo manuia lava I lātou. A whai fo'i o popo ngā tia I lātou I lumo tangata. A ua atoa toa lo lātou wha moe moe. I le ola e wha vau.
Ua I titi nei mea na lātou tinga ina ai, ai te le lava lo lātou tauni. A wā, ua tofo-tofoina I lātou, I le atua, I le mea na maua ai lātou, ua o ngā lava I a te ia. Wana tofo-tofoina I lātou, e peo le auro I le o ngā umu. Wana tali le leia I lātou, e peo le taulanga mū. Nā te sila fo'i a te lātou, I o nā aso ua tuu poina. E whepulafi o e ami o tonu, e emo I lātou, e peo le afi, e solo I le vau tutu. E whamasino ina I lātou anu ese, lātou te pule fo'i inu uma, e whailo lātou atua, matupu e whaavavau. O I lātou e whaalangolango I a te ia, e malamalama I a te I lātou, le upumoni. O I lātou e whaamaoni I a te ia, lātou te so mafuta mai I le alofa. A wā, o le alofa, male manuia, o le tofilea o na tangata filifilia. O le upu a le alii. o le folofolanga mai le tusi mua Paulo ia Korinito. E mātou te tautala atu I le poto ie ua uma o nā o ina. Ai le o le poto le nei lalolangi. Po o le poto ali I o le nei lalolangi ua tau au ina mawai. Ai peitai, mātou te tautala atu I le poto le tua ua lilo
ma ua natia. Na tofia ele tua na mua ana mua lava. Ina ia tātou manuia ai. O le mea na le iloa e se ali i e tasi o le nei lalolangi. A wā ana lātou iloa. Po ua lātou le whaasata roina le alii e ona le manuia. Ai pei ona tusia. O mea e le iwa aia e mata. E le ilangona fo'i e talinga. E le i o fo'i le loto se tangata. O mea ia o saunia e le atua mo i lātou. O e alofa i a te ia. O a fionga pa ia a le atua. Muia e woti, o e woti o i le li'i, ne ia lātou malolo, ia lātou ngā luenga tinga, au a fōi o a lātou ngā luenga, e muli muli a te lātou. Ia watasi le lima o tō. Ia watasi o le whala ina o le tala le leia le ali ina tusia e luka. Ia fusia o tō surunga titi, ma ia mumua o tō moli. O tō foi o tō whapei o tangata e whaatali atu i lo lātou alii, se i foi mai o ia mai le tausa maanga. E lātou tō loa mai pui pui i a te ia pe asau, ma tu i mai. Amu ia au au nei maua i lātou e lo lātou alii o mātaala pe asau. E mone o te whaiatu i a te o tō e fusi e ia o na ofu, ma whai atu i a te i lātou i a ta oto e ai, ma alua ne lava, ma au auna i a te i lātou. Pe a whai e sau o ia le leo leonga e le lua o le pō, pe sau le leo leonga e tolu, a maua i lātou o whapea, amu ia au auna. Ai o tau i loa le nei mea, ana i loa le matai o le ainga le tūpō e sau ai le ngaoi, pau na leo ina, ai le tuua e ia lo na whale i Elia. O le nei, ia nofo sauni fo i o tou, a wao le tuaso o tou te lema natu ai, e sau ai le atalii o le tangata. O le tala le leia le li'i, Amu ia e woti, o e woti o i leli. Na ia lātou malolo, ia lātou ngaluenga tinga. A wā fōi, wā lātou ngaluenga e moli ia te lātou. O le tusi o le poto, o loo momoli mai ai le nganga o le tua. O le a le nganga lea o le atua. O le atua na te tauia i lātou uma o e whaamaoni i a te ia. O i lātou
e wha maoni a te ia lato te so o mafuta. Ma ia i le lofa, o wao le lofa male manuia, o le tofi lea o na tangata whiriwhiria. Le fionga ma le tuse le potole nei tai au e whaatatau le lofa muti vali o le atua i lona nuu whiriwhiria. E ala i lana tausinga ma lana lavea i mai o Israelu, mai le nofo polonga i ai kupito. Le tofi lea o na tangata whiriwhiria e iai le nei au auna. Sa ngā lue o se tamai lona ainga. Sa ausi whiangainga ma le wharetua i amatangi, o whai langi le whiangainga le sakala meta le whai peponga. O tua a sa ngā lue i le ngā luenga a le atua e tofinga whiriwhiria le kālesia kātoriko o le whawhengainga, o le whesoasoani kātoriko, male ti a kono malolo manu malo. Lona ainga nuu mawhioanga, malo le atu nuu, whaapea le puleanga. Sa whamaunia foi le whionga nei le ti a kono i o loa tāua le atua le tangata, i o nālo ma whanau. Tangata whiriwhiria lea sa ia te ia lea, le wha moe. I le nā wha moe whai mai sa whea ngai tūlanga le lei. E iai fo i tofonga i ti ngā ma whaingatā, i lona tofinga to tonu a inga sa soifua maulai. Malona tino ma le toto o le Eukaristia lea, o le Eukaristia sa whai maupenga i lana au nanga. Tūsia mua Paulo i le Eukaristia e Korinito, tūlanga ia o mata upe whātatau le whātuatua, male o langa wha ke wisiano. Le matanga o sauninga li nei tai au le whaitatoa, whai mai o le sauninga o le urwhali. Mai te tono le manu. Sa toe wha manatu ai, whai longa ia i lona papsonga, o a whai longa ia. O le vai e wha manatu ai, lona papsonga, o le ie pai e peo na ofi ai lona sa, wa vea matangata fōua ofu ia ma keriso. Mo lia pāseka lo mumu atu i luma nei ia talia le malamalama o keriso. Nisi foi o whailonga al whātotua lea sa tātou mori mawina le taulanga pa ia misa o le tuspa ia, o le koluse, o le losalio, ma le skola i lona tofi au auna o le tiakona. Whamanatu a Paulo i le Kalesia e Korinito, o mea e lei vaai e mata, e lei ngona fo'i e taringa, e lei o fo'i le loto tangata, o mea ia wa saunia le tua mo i lato, o e a lofa ia te ia. Tali tonu sa lofa ia, le nei fisosoani ti a kono malolo manu malo Tavete Maugaotega. I mea sina ia le Kalesia o whailonga o lona papsonga o whailonga o whātotua. Sa whapea o na whaaupenga ai o ia le ngalwenga le tua. Ai le ngata i lea sa ia ta pena lona ainga. Sa ta pena ia nuu mawhioanga sa ia ngalue ai. E Kalesia mtanga renga male puleanga. Tala le lea sa ngātu luka le ne tai au a o ai luka lea sa tātou whaalolongo iai. O luka o se tasi leo tangata, sa fesoso ani a Paulo le ngalwenga whaatalai. I le evangelia wa manino mai ai le autua Yesu, mō tangata uma e le na o tangata Iutaia. O Yesu o le whaola le laulangi ma o se tangata sa ia amana ia ina, tangata uma, ai mese lona a lofa i tangata ngasala, e au mātitiwa, o so se tangata whaatauaa. Mauti noa o le ngalwenga ma le aunanga le nei tamā. O le a ngalue ai fo'i, ma manatua ai fo'i tātou ngaluenga le lei sa ia au auna iai. Tali tonu le nei vai tau sanga whanga fulu karena le Kalesia, le o tātou moli mawina whai mai au le vai tau sanga tātou te salamo ai, o le vaitau sanga e tātou te tatalu ai, o le vaitau sanga e tātou te anga popongi ai, a o le vaitau sanga fo'i
tātou te whai ai ngā luenga a ngā lofa. Nisi o vaenga le vangelia o lo ta waifa mai a ole au auna mātala. Ole au auna mātala. O au inga ma mionga e te tau o na whaia le au auna mātala o lo ta ua le vangelia le ni tai au le nuo le tua. O te mai eni vaenga ta ua tolu whai mai mua mua ia fusia o tau sulu ngā titi. Lona lua ia whātali atu lo tātou wali. Lona tolu, ta tala ina atu le whaito toa ia te ia. Mauti noa o winga ia sa ngā lue aile nei au auna. Inona to whinga so swani o tia kono a o soifua e o lava le temi o wha ngasi sia ai. Whai mai o le au auna lea sa wha o fuina to whinga so swani to sanga e lua afe. Lea sa whauina to whinga o ti a kono tau sanga lua afe ma leono. Malo lo manu malo to whinga o le kālesia, wala au lea tua i lau auna ia mati se fulu mai tolu, lua afe, lua se fulu mai lima. A whai lau a mionga i o lau auna matala, amu ia le ni au auna aise a. Pe a whai e sau o ia le leo leonga e lua le po. Pe a sau i le leo leonga e tolu. A maua mai o la tolu o whapea. Amu ia au auna. Le nei o tau nofo sauni. A wao le tu waso tau te le mana tuna tuai. E sau wai le atali o tangata. A whionga le atua le nei tai ao. Tātou te whapeane. Tātou te launga. Ma whionga le atua i le anganga o whai langi fō launga. E le toi whaalolongo iai. E le toi sila iai le tia akono awa wa maku ia o ia leo auna sāianga lue. Ao le a whionga fo e le atua e tuu mai lo tangata malo tangata wa lava tu whingo tātou au auna ai. O i tātou ni au auna mātāra. Wa o le whai langi fō launga le a whionga nei. Tā pena i tātou molo nā nganga. Awa whionga fo e le atua tā pena i tātou mo i tātou. Wa e tātou te le lua. Le teimi, le pō, sa wai le atali o tangata lea. Amu ia le nei tamā, le nei au auna, sa ia ngā lue in to whinga to e se lua, o le wheso soani, o le ti a kono. Ai o le ngase o le tamā sa le mawhai eino te wha waula na to whinga. Ai tari tonu lona loto mo lona nganga o le fia ngā lue lava le ngā lue ngā le tua. Lua le masina o alu pātele, ia tunu i fafo, ele i alu pātele tau sila na māmoe. Fo i mai pātele o lo tau fia lava le whionga ti a kono i whaima. Le nā aso whaasāsi a singa le lua le waudi. O vide atu ia pātele sangato, tau fia lava lo tamā. Sa noa mai le whionga ia pātele sangato, lea lava pātele o lo i whaima. Lilo i manatu o lo i ei pātele sangato sa o asiasi. Latu whaimai vaenga whaimai wa sa whaimai. O te fia o atu lava e asiasi i la o mamui. Ma whenua i mane whiunga e pate sangato, ia tata nuala ia lea e le whai mofi. Pasa o fo ia o ie lo tangata au a onga se ngā lio e mawhatianga fo. Mga se ngā so le tino man maliu lo tama. La ngona le ti ngā sa whenga e whenua ia. Ale nā so le te o le lua walu ese mai whanmai whai un mato talo, matangato ma le whionga ti a kono, lo iai lava sina ma lava ola o lo soifu ai. Whate ia le wala au mai ua whai langi le whaulanga. Peno whai atu e launga, ia te o tau e launga fo ia o ia te a. O ie te me tau fia e o lafu maa moe wharsa i le marmalo o i le wharamai. Wā ianga alpa kere e asi. Whata tau fo ia whionga le atua, o le au auna mātāla. E au fo ia te o le o saulanga o no mātāla i la o auna. Pa pēnā fo i tātou mo le nu o le atua ta tau na tātou mātāla i la tātou o onanga. Po le mātua, po le matai, po le sosoani, po le ti a kono mo whaitua, po o saulanga ta tau na tātou
matala i la tātou o nanga. Io le nua le tua mai la fionga ola le tua ni tai au. Tātou te utu vai ai, tā pena ai fo i lo tangata ma lo tangata. Wao le fionga ti a kono mati sutolu luafe lua lima. Le lua pātele po ngā ngi po tai au tātou sāu. Pe awala au mai lo tātou matai. E iet mawhanawhananga le tua pa i o ainga. Le nofo i alo, te pule anga, ai meise lawa fionga, uso stauranga, sangato Maugaotega. Amu ia e woti, o e woti o e leri. Ina ia lātou malolo, ia lātou ngadwenga tinga. A wafo i wa lātou ngadwenga, e muli mai, ia te i lātou. Ona Yesu, amen. O le papatisonga whapolpolo ia o le whawau o le mātou uso tia kono ia Tavete Maugaotega. Ia whatisia ia le mawhtanga ma le aupa ia e whawau. O la tātou o lenga lea i le li. Sa whangaina le mātou uso o le tia kono ia Tavete Maugaotega i la reto le ola e whawau o le tino lava leo ke wiso. E toi whātuina o ia i le aso ngā taanga. O la tātou o lenga lea i le alii. Ia tātou tālasia o tātou ainga a toa mai lātou umasa ngara le mai a te tātou. Ia tau wia i le alii lo lātou walofa. O la tātou o lenga lea i le alii. Ia tātou tālasia i lātou umana māliliu. Au whamoe moe le toi tua e. Ia tali leia i lātou e lalii i le malamalama o na fufonga. O le tātou o lenga lea i le alii.
sanga le tua le tamau le eo na mana uma. Talia le nei tauranga mai o lima, o le viinga male mamalo no le sua. E au ngā whau mo tātou mana te kāle sia pa ia ato. Ia pinanga ora pa ia Tavete Maugaotega. Ua mātou moni atu ia to ele ni taulanga molo na whaona tanga. Sa auna ia ia ke wisolo wala ia solo na soifua. Ia toi tu ia patasi mau na whamau ni le mamalu e whawau. O la mātou lenga le neo no ke wisolo mātou wali i. Ia patasi le ali mātou. Ina sia yo to loto. Ia tato papatai le lilo tato watua. Tu sai fua fava mai le mano simulawa. O se mitanga pa ia mo mato ia fafta ia tia to ia la tia Yesu ke vi solo mato wani. O le o tia le tawi tonu le mo mato sala. Peitai a o ino mato oti. O lo wanga le le ia toi fafo wai mato i le ola i le mafutanga ma ke vi solo. E ona le manu malo ua vea ma mātou whaola tana. Ua fia fia o mātou loto. Ona ua mātou ai lau whaola tana. Mai ai nei ona mātou whatasi mange le malao paia. Ila lato pese whai tū mau o lovi inga. Tof e ia lawe tu mawasi o lona usa o male wha ape atu. Ina ke tango fia ia i o to uma ma ai iai. O lo tino le nei o le hafo ina atu mo o to. Le whaaftai ma le viinga. Na tu atu le ipolo na usa o ma le whaape atu. I nā whitango fia ia i o so uma ma whinu mai ai. O le ipole ne o lo toto le whenga inga whau ma le whaawawau. O le a whamalingi nei mo o tō ma tangata uma ina e whaamangalo ina i angasana. I o tō whaiale nei sauninga o le whaamana tunga o a.
le misterio le faccio tua. Whamanatunga lon maliuma lona toitu mātou te muli ati atu oile te maele ni awe to le ola male nei po le whaola tanga. Mātou te whaftai atu i atu oina wai aloa i e mātou e tutu i o luma ma au nātu i atu oi. Pe soa ni mai e mātou uma, o e o mātou whaanga i le tino ma le tōtu ke wiso, ina ia whātou se si e mātou le maftanga e tasi le nganga pa ia. Le lie i e minutua lau i ka le sie le lalulangi atoa, na ia mātou ole le lofa whātasi ma Francisi lo mātou ta māpa ia, ko leo tu manvau e tuale lo mātou e pukopō, ma le tu ainga sāo malawa, whāpelo a inga whātua tō wa poto nei. Ie manatua lau au ona, le fionga le ti akono ia Tavete Maugaotega, lea nei walawina mai le neo langa, i le pāptisonga na oti e whātasi ma keriso, ia whāpea fua na mautofia i lo toitu. E mantua mātou uso ma tō whāwhine, ta māmti nām whānau whaiatu lātou malo longa, ai whāmoe moe tō e tuwai. I e talia i lātou whātasim tangata māli uma le māla malama o lau a whio. I e rwha mai ata i mātou umalawa, i e mātou au ngā mātou te awai whātasi leo lai whāwawau. A Mariel tina atau pou le atua, sangata Iosefo lantane. Le wā apostolo ma le au pai a uma, o e n whātino ina lofi na ngalo i tūpulanga uma. Mātou fia vivi ma whāne ne whātasi mai lātou i laua whio, e lātou i lo walo Iesu Keriso. Le tama mamana yona ia whātasi mai ana ia teia, i le mawhutanga le ngangapaya, o le vinga wal mamalu atau e lawa fio le whāwawau, whāwawau lava. Tulai whasasi nei tātou tala whatasi le te talo nao mai ro tātou wali i. Yeah.
le dia mai le ngoma mama e mātou le file mu i o mātou aso. I lo walo fa muti muti vale pasai mātou malenga sala, ma pui pui e mātou mai atu ngalunga uma. A o mātou whatatali atu mal wha moe moe fia fia. Mo le afia melo mātou wha o la Yesu ke wiso. Ne pai atu lo o apostolo o te tu atu ia te otolo o filemu o lo filemu o te po ia te oto. Awane e sila mai ia mātou ang sala ai le whaatua tu o lau e ka lesia. Ma ia e au mai e mātou le filemu ma le tasi o lo malo. Leo e soifu ai mo le whaavavau lava. E ia te totu mau le filemu o lo tātou wali. Tātou whaenei le whailonga le filemu ke wiso. Whauta te mai mamoe le tua. Whauta I lena te aveseanga sala a le lalolangi. Ia manuia I la te umo walauria I lana tali suanga.
Mua no o whātulo le fio lo tātua li whaula I no whanga. Ma whātulo fo I le fio te māpule, te mā tātua pule anga. Na fio ngai amo sinolo, ko lio tu manwao. A pele mamalo, o li utua inga sā. Fio ngai ti a kono, o la tō whaitua. Mese lip so swani mo la tō whaitua. I la tō umalawa. Au ona ili atua loa fio mai. Muni mawina le aso whapitua. Tavete Maugaotega. Ia. So si makoma diwa e whai. O loo kala I loko ma. Sarkan. Ko vai mo kangi mo puso loko ma. Ia o loko kili whengolanga mo mag. O au, o le lona lima le whanau e Tavete Maugaotega. Ui ia I loa pāteli. Mātou umala. Ia I lava siso I mātou. Mai lo mātou la iti. E o ina mātou mātutua. Ile I o ile a onga. Mani whaalawalawa I tini. Whanga au, fusipau, o le amo, o le ala, mea ia sa o ia I mātou. Sa wā o mātou tama. Mata atova ai a Tavete, I while ni. Ai o makua ika o kangaka pe a ika. O le makokua ngangi makua. Sa pipili. Fiua o le ngā kula makokuangi makua lea. E whasi doa. O ai ala ko mai. Oi makangi whamolmole, oi lupe whamolmole. Au suru wako ai. A whasi ala maka maa e lako e sesio mā koe e sefia. Ia e whasi whaakasi a mā ko. Umai wholo. O le ki ngā inga I mako makua. A ki ngā inga kākalenga la via ia le. Mako kuanga. O loi lesi asu, o wika lo kuanga. Mako e whaipesi lau I ukule. E kango whaakule la awa fukusi. Wangi hui I fufunga o lau whaipesi. Wika lo kuanga lesi asu kang lo ka ulo kama. Wika lo kama. Fiu lo kama wala au tangina la e alwa ma la kuama. Makau wala au solo sisi. Ale apa kua lo kama le ala. Velo lo ai. Ngā le mau al papa kua wangi lale. Inge ko pāpea la ngā sefe mai e. Koe lako koe ulau papa koe whas. O le sa wāi o mako kama. O au ko. Whasi alo kama I disi aso. Tongi whako me mako whai. Al mako whai li pai ma. Whako kuli eia. Sauso oso mako o kia. Alua mai ki le sia. Mai e vae. Kam whai awea ko kongo I whare wa poi whare mea. Kasi a kala lo ka mai li ai. Li ai. Wāko I lawa. Ono koe o fia e whanimelo le fusu le au. Fusu mea la songa fua. Ia e fusu la songa fua ki le au. Ia so ume le au. A sau maa fusu mo lo ka mai. Whanga au te spa. Mako ola. Ese le au ngā mako mafukanga mai mako ka mai. Kele I o whaku wanga e moa ai. Kele awa I. O loka maa I musanga I tuki. Pakaki e lunga lau. Ho elisi aso. Koe wala au me wakulanga I ki. Dua I ki. Mama ko whainga aloku I afi. Mako koko. Me loka maa. Ko fia lau whanga. Ia mako kulioso. Ko ongo. Ko fiku. Ko fiku le ia ko kia. Me loka maa. Ko fiku. Ko ongo.
Aloa kolu I puki. Le ia masesi o ko e kango ai. Nea ngai ka o mai e whewhi AUVA'A. O ngasi ka waku le ngua. Lea me se ki lo aku kango e. Le si ngā whakuanga makama. Whaifo e mako mea ai. Kua e mako se kurou. E lako lo ka mai la pisia. Lesi. Se kurou ale manu manu. Kala ale mako ka mai a mako. E ai mako. Ngai koki si la fia pa o manga lo ka. E ai. Desi se fia ai ko mea ai. Desi se fia ai ko mea ai. O ngai o bo me mako ka ma. O sa wai o mako ka mai a mako. O mako ka ma fo. Kai pesi sa kai pesi yasi o kai pesi yasi o mako yasi. E I o I ngal benga. E o lo ke no pesi. Ala au lo kama pesi. Awangi kwai aku sis. Awangi maka pesi. Ai sa wali wali aku. Bai ko ful ban fo. Yo mama ko au farfanga o ka fukuli. Kuli ke no pesi. Ala fa ya o fe au. Yo umale o fe au. O walu rei. Yang e mo ko ful ban fo. Yang ka lo ko mo fo mo ka kange mo ka pesi. Wa aka le pesi fo ya ka kange. Yo ko ko ngolo ka ma ko fasi. Ke milani, mako kua, fai mako whanga. Mako kama whai loa au, e whai mako whanga au, I la o inga sa whai e mako I la ua. Makua. O mako a ika, mako maa, e vai nua, whasi sisio mako whanga. Whasi aku loa. Ala au mau. Kanga whasio. Kanga kua kasi alau kanga e. Muka I whasawaki, ia sau lea. O le pele I mako ka maa mako whangau. Yo foi whangau e ka le sia sa ngalu rue au. Salo I iso whangau sa ko ako no moli lako whafkai le asunga maliwa I mako ka maa. No moli whafkai mako ka maa. Ianga whaupuanga mo lako. Wala aniole mako ka maa. E whasanga I loa makameki o whangau. Ia makaronga whaupu. A makaronga ka noa. Whaupu ele mea. Wawa onga ngā mua mai makakama. O makakamaku. Ili manga o e wae mei mo ke whasa u. Mo ke kau ai isa. Manga o makakama I e mako ngufu whewhanu. Ia mako ngufu whewhanu. A wako foi kangaka I mako whale. Ala e whasa ua kong. Ka kike ia whamero kama. Kan. Aka. Wākiringa e au lea. Ndi fia ai kangaka I lo whasa ua. Waka makua ifu. Whailaka whanga. Waka I loa ni. Ia o ngā alfa kua makamai a mako. A upe kalangoa mai ai. Yo foi whainga mako ai. Ko ia o ngā. Ki lele o ngā alfukua makamai a mako. A iska ngaka e kari ki ngā. Iska ngaka e kari ki ngā. Tua awhi marikikung a maka inga maua mako kamai ma. Awe e whawhawhaiang ka o konga. O le kala le fōma, mafu angal ma ia makama. O le susu o ngā lava lava. Susu o pa o ufu. Mafu angal ma ia makama. A ia, kai o pasa oa. O ngā AUVA'A le ngā whaingaluenga mako kama. Kasi ali kampangi whaingaluenga makama. A ki ia e mai mako ainga. Ngā ui ka pangisa mo peki. O lo ka mai au le ku lei ko kongu aku. Ie e kongu apatuna I kongu o ngā unga. Sau whafo, ka kalani ki aku, ka kau, pei a lema kai le vai. Fofola I lunga o ngā unga.
ko mai le ofu le ngol o nga ui ama nga va men makama e laku fali makai sao fai aku vai kakala aku se vai se ku ko ma ango ngulu nga vai nalo ngulu fi vai ngulu susu mai al kai au se o kini manga vai laku fali ai a o ngalan makama nakulo makama fa makalo fal kau wala am o am makama ya ana adi o ana Maria adi o ana Maria Tavete adi ai ana Maria Tavete la tu mga wal ko inga ka umafai o le langa ngal makama e fia Maria o le di mga e fa fia lang ka nga ala la ko o nga ko wangal ko ngal makama mako fio lai ile ula ai pia ya sama ko kam fai pela ile e ku le pia sho mako kama ngo ma ai asau ni lo finga bin pake vai aku fa aku mai lang ai ku wai yo kala ku mai di ku wai ku es ya ngai ke mai de kini na mai bo kinga ai ngal mako kama dile ma o ai fa Hape ai lunga nga koe fo i me maro ka ma bola. Nga mai alo ka ma men fan mai paksa o mga vaalili. Ma o le vaalili. Ma kaungu i Hawaii. Ma o dakulong o so i yamas. Piki ma o mga vaalili. Pe mai longo so ka kioi ke ka kwaku fan ma. Si siaki nga nga mai urfan ma. Ya, makkaungu urfan ma. Vai ako nga. Kile faswing alo ka ma. O vai ko along king. Ayaw nga bibi ay alo ka avali yawali hawa. O kamo e lo bala aule skula kila ko may mga umir suswan. Okay sa mo. Boleh mafai aku long usung aku ifafom malifik ko alkarat. Ngalo sa o fai aku long usung. Ku ulo vai lalo nga ba. Ay fasisi ko ilan. Afasa o fai aso kamay bungal kal awalay lumal falma. Ile malo du. Kau fekuli may lo kamay o walu wala aw. O may lo makasi iya bungal dutya. O fesili ako kama. Fesi awalay alo bungal iya. Yang nga o ila ungang. Mau ele nga ha oela nga ngai palang ile fa passing mo mai elevator e makio olo malo kamal elevator ai nga o malo walo kamal ilo lima de mau le chele kos malo kiki lo kwasi kuloa saule pia ni malis malo ka kwa solo ke ilunga mali ande ulo sio kamal fayaku lo malo kamal Papa, saat si kulo wan man, saat kaya, jadi mereka awak kaya mereka awak, jadi koi fo ya kau awak kuila, melok kamai kan, vai, moloi makai, koswa, aku fo mai mengambil sesuatu, mai fo mai, ko ayo kala, just pun mai dan anak dan fix, ya, boleh awak ngamu dan awak. Ya, fai ko nga fiki. Fai ai di umyo vai aku. Ko tula mai makaru kama. Kai le lo foleri. Kai le lo foleri o ko ke mai so kama. Ape ai lunga ma ko fo mai sabat bali mai. O mga oro uso makuha. E vakuro kamai lunga sila ka fama siyang fama. Ngayon nga mao o lumay Amerika. Mao o lumay Amerika. Olo ka ma, olo nga pele mo belakasi. O ang ana Maria Tavete Maugaotega. O pele mo belakasi liya makama.
Wā me whai o ka mai, mai anga i o anga. Me anga i o anga. Sa whai mele kala lo ka mai. Au mako i runga i Amerika. La se me kupu ia kia. Pule anga leo ki ka opo ai. Yo whai aku lua. Ui. Ni lisi meo i ai. Anga lua whing. Pa wanga kala lo ka mau. Pule anga me ka opo ai. Ngai o te a lea whinga li ria ni. Au ma Amerika ma. Ya. Ma koe foi mo. Ua vinga, le ma whaile vinga. Vinga wha whiosho ma ko ka mai whiosau. Nia e kau whiofia ma ue ki ma uso uso. Ngau ngau e ia. Na ko mafuka mo so ka ma. Kio fo le ko ruosho. Ma ko ko ai ma koa. No yasi. Le ma whainga. Awe esi le loko roka mai. I le whangau, ngā whangau. Ai ngā maka ngā ringa roka mai whiasa. I ngā wakaua. O le epiko pō a Amerika Samoa. Pākere ko rio e tuat. Ngā maka longa vinga. Whiasau Samoa. Whiasau Samoa. Ne aso whau unga pā o Mosinga. Na whiunga le piko pō. Ngā la pō a loka mai kai a pō. Sau whai. Kau wala. Ki vi. Kia maka. Ngā sau whai a masalonga wa ai mai mongi si lau lai na whai ngā aso. Ngā sau whai mai a loka mai kai o ni munga langa ipuki. E laka la o maha ka le whai akwa. Sau ia ka oko walawa ngā. Ia ka oko. I re ifo ka oko. Alami maka koe vinga mai. A maka mai lunga inga. Ma te reisu vinga maka maua. Polusia kuala makino. Walau mai rea pākeri. Kana mua le usu. Mai maua a koa kaka kausinga. Ai alu kaka mai le fia. Siri koe mai le kaka mai ni Samoa. Lai fia sa. Mai mako mai le vali li. Maka ta maro TV koe le dunga fua. Pa le moia. Pa fia maka mara ko fo me ni Samoa. Mako kau ngu mai Samoa la ko pa kile kau ku ngol ka vale ma kuanga ko ya te. Ai lulu mai le lo kama. Ye. Fi wa fa ya. Oi ai fi sa le Samoa a e kau mai ke ri fio so kon ka vale. Ala fa sinol vetia. Nelo dia lo kembali sama bicara, lesa upah ya bicara. Kau fia makama, makamu umar fai, malaysia makama. Kini umar fai yang dia kau sana. Wafafanga lecuk, amai mai fafo fai lang cuk. Kini umar fai lang dia kau sana. Fai lang alok ai. Fai aku loa ono Yesu postomo. Amin. Ai ngua mai o ki ngai. Fiu fai aku ono Yesu. Ai mai lau maka lo kama. Wale amin ni mai. Ai whaanga mai unga lau maka. Ako kangkanga ilo kama. Ole yong fufu maka. Kake fiu fai aku e sere ma keu vele na hulu. Ai ya ayo niya nga ikay, awal siya. Ifa nga kaya wawai o din fain ko ikaw ka lang. Ifa nga lang makay fain nila nga amin. Siya ako po ipakirip iyo asya ko mamumuli ako rufa ang nana fiyo nga liti ko po. Kaya ko, Papa, why dia? Kikilo. Papa, Pakili pio. Nisau asi mai mamuli mai alo faanga. Na fiunga le pipo. Na kikilo mai o kama whapea i rā pakili. Due mai o ngala o maka.
Aku ele o lua aku lau maka o pākere o whamarua koe pākere a lua me lau maka. Koe ele o lua aku lau maka o pākere. E a whako, oai lea, pākere e le oso mai o kama pio. Manu maa losi o longa leo. Maa losi o longa leo. Aka lau pākere pio. O se tangake ki ngau, kali ki ngā. Ni ai me se taimi e whapea mai loka makangi ki ngā nere, ki ngā nere. Ni ai me se taimi. A whea papa isi me ki ngā. Tūrure e whau, e rōrua hula uru. Papa, isi me ki ngā. Ni ai. Mā rosi e le loko makama. O le aso ranga mali wai pe ngā wako ni mau la whiunga ia pākere Andrew. Ngā kusora vai aso anga le aso sa ngā amaka inga ma aia le suinga o le mā ngawa ma le kākāwa ngā whako. Ai a whai ako e makamau, whai ako e kakalo, e lua me ala maka. A wako. Umang whai mai fō mai, loa ka makan ka pinga makama. Ma makan ke le suinga ka kālanga whako. Ai a whai ako kakalo le whālunga mai nei, e lue me anga lau ma. Kālangua mananga whāngau whako, lue lau ma. Ia, o le mun maunga makama, o stangaka i alofa. O se tangaka i sauwā, o se tangaka i whingau, o se tangaka i whaukua. O se tangaka fo i whamau popo a hina. O se tangaka fo. A vili mea ro ki ngau e alu pōle whaifala vila arunga a hina. Ai. Isi ka ngā kai kari upo i rong mako ki ngā. Isi ka ngā kai kiri rope e jisho mako e mo wawingo mako ka mako. Ka pē moe pākiri re moe pākiri. Ni mo ve pākile e hinga makama. Ai whafkai le rufo le whafkai fo i. Pa ia rau whainga ringa. Hiunga i tuainga sā. So se tasi. Sa mori tau sanga musio mātou sa mā au whianga le ma. Whafkai mo ko mori kau sanga, ko ngofo kalo mo i. Sa alu while mo lawa sio mako ka maa, le se upo a se kasi whai mai sisi o mako. Sa alu while mo i. Ia. Mo uso mo ko ngani. Bawan me mga alkaka mai e kako whiarwhani. Peifo i wala au leri, i o ko whiarwhan, i a ngale mga alkakana. Ni kako maua mo whiarwhan, a inga whia sio mako kama, a inga sio mako ki ngā. O ka weke, ku wailo ka ngaka kumul mako a inga, I le kusi e se ka wiki o se tangaka o se whai AUVA'A, o se mukukangi, o se tangaka mai pēmpea. Ka sea kala ka wiki, o lo wakari, o lo wawhini. Ia, paunga si mori mau ni kura, mori a koelea ngā whawhai. O whiunga mo se miolo, whiunga le tupo, ko leo, mori a paunoa. Ia me se fo ili, te tai o sauni. Ia man mamaru au whio mai. Ia,
Mon maunga sio mako kamal mako maftang. Ono Yesu. Amen. Al makamala pao yan mo. Si usulat pesere pao mo dul makama. Si faila pe mo wala banga yo pa kiri matayin mo dul makama. Amu ia uasa lola topa. O esa babali ila tulafa. Masih surga ngayon wan mo kama ono Yesu. Amen. au mea mai si le fia le fionga ti akono pa ia o ainga i ona tu tele mai tu taulang ia fa malole on sai man tapo mai al tal sanga vai vai po le fasino manga mol ne yaso ia i lo matu tau finga a mai al tatu sauninga ia matu talo atu mal fa alo le pa io le au whainga ruenga e tala umatu au i le mea olo ia i le e lango mawai le fionga i ti akono ia o ina o le atau mwhai atuai ia le pa ia o ainga a wale ne yaso ia a o le aso fia fia fo i o le fionga i ti akono a wā o leo to e fo i le fionga i ti akono i lona matai o le na ia a wina mai o ia o le whamtalanga lea i le nei tuaso e talo sanga tuai le mamalu ma le au fia o tātou poto tātou whatasi umai
i le maota o le afioga i le tiakono ma noo faalolo lava faafetai.
le mafai o le tuua malo faatutua malo foʻi faamalosi i tatou galuega ia i tatou te o lava ma tatou fesoasoani ia inai o tatou uso ma tua faafine o tamā ma tinā i mea o loo tatou galulue ai ia aiai foʻi tatou manuʻa lava ia i tono nei o tatou aiga malo le faatuatua i lau ofioga ia mo le faatinoina o lou tofi osi taulaga ia i lenei aso taunuu mai ai lenei taea ia i soutuaʻa le talo foi lenā ia avea galuega lelei ana i outou tuaʻa ia tausiaina o le ekalesia e lesi o le lagaluega o le faitaulaga ia faaʻoaʻoga foʻi iā te outou ia mese o tuafafine ia mauso o le galuega ia faatumauina pea le ola tautua ia sa galulue ai nai outou matua ia i tatou ekalesia ia faamanuia tele lava le atua i laufioga patele ia mase foʻi ia nai outou fafine ana polekea foʻi ua maliu ia ma le tinā ia matagi ia faapea foʻi le alii o taena ia laufioga e mase foʻi kitiona o feka kitiona i leʻi sau ali taina ia lelei ia o tau mai tau mai ia outou fanau faafetai faafetaitele paia foʻi aiga ia malo foʻi le osaʻi malo le faitaulaga ia mo nei aso e lē faigofie ia pe atupu faalavilavi ua kaʻu e katou faalavilavi o lou maliu le toeina fetau i molona alii ia e kaʻu e sa mo le faalavilavi ia malilie foʻi ua pau o le olaga o tatou ola ai isi foʻi o ekalesia ia maitauina o lotou agalofa ma le agalelei ia le fioga ia patele ia faafetaitele tatou tagaluega na saʻilele tagaluega ia ia tatou i laulii ia lē maitauina o lotou afio mai ma talamai aao ia iai foʻi tatou komiti fafoe ia i tatou aʻoga ma le aʻoga ma fai aʻoga ia o le malue ai lana afioga nei malo faafetaitele lava faafetai foʻi i le ʻaufaigaluega fioga le tuaigasā e mese foʻi te akono i faamamalu lenei sauliga fio fetaitele i le alofa faalia i lenei aso ia mese foʻi le ekalesia teteifono tatou ekalesia finagalo paia ia o le maave lava lea o le tatou amatagaluega o le aiga paia ia le fai o tou masui faafetai tatou faipese ia aunaga ia malo fai o le faiva ia ma outou uma lava ia faamanuia le atua ia toega o le kamale o taien so le kamale e le kalegi o le fai musika auaʻuga ka taien ia o le mea lea ua lē koe fai musika ali taien saua ia malo lava faamanuia le atua outou fanau ai le saunoa le afioga e tamā o le poleʻaga o le faamanuiaga mulimuli e tau lava na soe moli atu le agaga le faafetaitele i lau afioga bishop tusae mo lenei avanoa tāua ia e fai ai saʻugaluega mulimuli mo loo tamā paia le auosi taulaga faamālō faafetai paia le aiga tiakono amālō faafetai o faigaluega ma paitua ia faafetaitele ia te outou lo outou lagolago mai ma le nofo talo lo faapenana mau e pele mafanafana ma le lotetele o matou i nei fanau ia maise le aiga atoa e kalesia paia o le tatou puleʻaga ua fagapotopoto le nau saunoa atu tamā o le puleʻaga o lenā le agaga o le faafetai a le tatalo ia a le ase vaivai o koeʻiga lea ia tatalo i le atua ia faapena ona faamagaluina ia e o le fale atu i lona mālō sa tatou valaau atu o tatou tutulaʻi ae le faamanuiaga mulimuli mai le tamā o le tatou puleʻaga
Ia fatasi dari mautou. Ia ilunga ia te o tō uma, ia mese le fōlaunga lana au na nei le fionga le tiakono ia Tavete, le atua le tamae ona le mana uma, le suafa le tamae, ma le alo, ma le angang pa ia. Tama ile ainga ole alofa e mafutanga e fusi ai o e ma ile ne ulanga ole la ole fuanga na fausia ele fa ola. Ye mawa pele fe alo fani lisa olo tunga ole alufa e undu sai be ao mai o faingata mapua puanga ole alufa fa vai le tua. Ele ole tu bebo ole oa ole fia ole la ole fuanga na fausia ele fa